Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, pea mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau, Faifekau ʻInoke Matoto, pea mo haʻa lotu. Pea ʻoku ou kole ke ʻunga atu ʻa e fakahoko fatongia ni, he fakatapu ko ia. Kātaki ʻoatu ʻa e talitali māfana mo fiefia ki ha laumālie pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope, ki he polokalama vahevahe lēsoni ʻo e uike ni. Talitali lelei foki he ongo tangata ni, e faifekau, ʻInoke Matoto, pea mo e taʻokete, Saia Vaihola. ʻOku ou lau ko e koloa, pea mo e tāpuaki ongo tangata, ʻa ia ʻoku maʻu faingamālie ke u fokoutua atu pē pea mei heni ʻo utu, pea mo e vahevahe naʻa mo teuteu ke mau ʻinasi ai, pea mo e toenga ʻo e kau fanongo. Mālō muʻa hono kei ʻomai ʻe he ʻEiki ha faingamālie moʻui maʻatautolu ke tau piki atu ai ki heʻene ngāue. Mahino pē ʻoku fele ʻa e kakai kehekehe, pea mo e ngaahi tuʻunga kehekehe, pea mo e kakai ʻoku fakakoloa mahulu ange kinautolu ʻiate kitautolu ke nau fai ʻa e ngāue ni. Ka ʻoku tau kei fai ʻa e ngāue ni, ʻe ʻomai faingamālie ʻa e ʻOtua ʻoku totonu ke tau fakamālōʻia ai. Ka te tau polepole fēfē ha kihiʻi ngāue kuo tau lava, pe anga fēfē haʻatau laukau ha ngāue kuo tau situʻa pea mei ai. ʻOku fuʻu fakaʻofa ʻaupito ia mo fakaoli, kapau te tau pehē kuo tau lava ha ngāue, ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ha ngāue. Ko e ʻEiki pē, ko hono moʻoni ia, ko e ʻEiki pē. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu ke kau ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi he ngāue ʻoku tau fakahoko ni, pea ke ne huluhulu mo tataki ʻa e vahevahe ʻoku ʻamanaki ke tau kau atu ki ai. Pea ka ʻi ai ha talanoa ai, pe ha tālanga ʻe tō ki tuʻa ʻo ʻikai hoa mo taau, pea mo hoʻomou vakai, fakamolemole ange kimautolu. Kae kimuʻa ai, fakaafeʻi pē ʻa e tangataʻeiki faifekau ke ne tataki ʻa kitautolu ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻofa fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Fiefia homau loto ke fakafetaʻi pea mo fakamālō kiate koe ʻe ʻOtua. Koeʻuhi ko e ngaahi lelei, ngaahi tāpuaki, kuo ke fakakoloa mo fakaʻinasi ʻaki ʻa kimautolu hono kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ke lau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku kehe ʻiate kimautolu. ʻOku ʻikai ke filifilimānako ʻa hoʻo ʻofa. ʻOku ke ʻofa tatau pē kia kimautolu hono kotoa. Pea ko e makatuʻunga ia ʻemau fiefia ʻi he houa ko eni. ʻE Tamai, ʻoku mau hanga atu kiate koe, koeʻuhi ko e folofola ʻo e houa ko eni. Mau kau fakataha pea mo e toketā kae ʻumaʻā e faiako, pea ʻoku mau hanga atu kiate koe ʻEiki fakamolemole, ko e ngaahi meʻangāue pē ʻa kimautolu ia ʻa e ʻAfiona. ʻĒmeni. Ka ko ʻemau kole ʻEiki Laumālie fakamolemole, meʻangāue ʻaki ʻa kimautolu ʻi he houa ko eni. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne lea ia ʻiate kimautolu, ngaahi lea ʻoku mahino. Pea lava ke mahinoʻi ʻe he laumālie kotoa pē te mau kau fakataha ʻi he houa ako folofola ʻo e houa ko eni. Tamai fakamolemole, fakaava homau ngaahi loto, fakatātā homau ngaahi fakakaukau. ʻOmai ha mahino mavahe kia kimautolu hono kotoa, pea tuku ke mau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Siʻa ngaahi laumālie nau fanongoa pe mamata ki he polokalama ʻo e houa ko eni, ʻEiki fakamolemole, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo fakanofonofo lelei ʻa hoʻo folofola ʻi heʻenau ngaahi moʻui fakafoʻituitui. Tokoni mai ā pea ke tau kau fakataha ʻe ʻOtua, muʻomuʻa koe pea ke mau muimui pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau, hono maluʻi ʻetau vahevahe ʻaki ʻa e lotu. Pea kimuʻa pē ke tau hoko atu, muimui pē he ngaahi uike mai ko ē, ʻoatu muʻa e faingamālie kiate kimoua. Taki miniti pē ua, mai ha kiʻi manatu fekauʻaki pea mo ha meʻa naʻa mou mahuʻingaʻia ai he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa pea mei ai. Mālō. Mālō ʻaupito ʻa e maʻu faingamālie, toketā, ʻoku ou kole pē muʻa ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo kamata ʻaki ʻa e polokalama ʻo e houa ko eni. Kae ʻatā pē muʻa kiate au ke fakavahevahe Meʻa pē ʻoku mahuʻingaʻia ai pea ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga tatau pē kiate kitautolu hono kotoa ʻi he houa ko eni. ʻE fai lēsoni, ʻoku ou kiʻi fie foki siʻi pē muʻa ki he tohi ko ia Sēnesi vahe 32. Pea mo e veesi ko ia hono 24 ki he 26 ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka naʻe nofo tokotaha pē ʻa Sēkope, pea naʻe ʻi ai e tangata naʻa na fefaʻuhi pea mo ia ʻo aʻu ki he mafoa ʻa e ata. Pea ʻi heʻene mamata ʻoku ʻikai te ne mālohi kiate ia, naʻa ne alasi e hokotanga hui ʻo e alanga ko ia ʻo Sēkope ʻi heʻena fefaʻuhi pea mo ia. Pea naʻa ne pehē, Tuku au ke u ʻalu he kuo maʻa e ʻaho. Ka ne pehē, ʻE ʻikai te u tukuange koe ʻo kapau ʻe ʻikai te ke tāpuakiʻi au. ʻOku ou kiʻi foki mai ki, ʻoku ou māfana he lau ʻa e kiʻi konga tohi ko eni ʻe fai lēsoni. Pea te u feinga pē ke u fakamaʻalaʻala hono ʻuhinga. Ko e fefaʻuhi ko eni ko ē ʻa Sēkope ko eni ko ē mo e tangata ko eni ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa e veesi pea tau ʻilo kimui ange ko e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga fakafiemālie, tau pehē pē ko e physical fitness ʻa Sēkope ia ke ne fai e faʻahinga fefaʻuhi ko eni. Ko ʻetau talanoa ko e sipoti fangatua, pe ko e sipoti fuhu. Kuo pau maʻu pē ke ʻuluaki sivi e ongo tangata ia ʻoku na ʻamanaki ke na kau he feʻauhi ko eni pe ʻoku na ʻi he tuʻunga fakafiemālie, moʻui lelei, fitness, physically, ke na kau, ke na fai e feʻauhi ko eni. Ko e talanoa ko ē kia Sēkope. Ko e tuʻunga ko eni ko ē naʻe ʻi ai e moʻui ko ē ʻa Sēkope ʻi he lolotonga ko eni. ʻOsi aʻu moʻoni pē ʻa Sēkope ia ki he lailai moʻoni. Kamata pē ko ē ki he veesi ʻo pehē mai, naʻe nofo tokotaha pē ʻa Sēkope. Ko e ʻuhinga ia e fakalea ko ē naʻe nofo tokotaha pē ʻa Sēkope. Ko e ʻuhinga ko eni ko ē hono fakaleaʻi eni naʻe nofo tokotaha pē ko ē ʻa Sēkope pe ʻi he fakapālangi lonely. Ko e tuʻunga māʻulalo taha eni kuo aʻusia ʻe ha tangata pe ko ha fefine ʻi heʻene moʻui. Ko e tuʻo ua eni ne hoko kia Sēkope, ko ʻene ʻuluaki naʻe hoko kia Sēkope, taimi ko ē naʻa ne hola ai ko ē meia ʻĪsoa mo hono fāmili. Pea talamai naʻa ne mohe pē ʻi he toafa pea ne misi. He was lonely. Tuʻunga māʻulalo taha. Ko e tuʻo ua eni kuo aʻu ki heʻene tuʻunga māʻulalo taha ko ʻene moʻui. He ko hono ʻuhinga ē. ʻOsi ʻene taʻu ʻe fiha ʻene ngāue kia Lēpani. Maha toe hono ivi. Ka ʻikai ke ngata pē ai, ko eni talamai, manavahē ko e ʻamanaki eni ke na feʻiloaki pea mo hono taʻokete, teʻeki ke ne ʻilo ia pe ʻoku fakamolemoleʻi ia hono taʻokete pe ʻikai. Tānaki toe ki heʻene faingataʻaʻia. Toe tānaki ko ē ki ai, kuo ʻosi kolosi e fāmili ia ki he kauvai ʻe taha, pea ko eni talamai kuo ne siʻi nofo tokotaha pē. He was lonely, he was down, tuʻunga māʻulalo ʻaupito ko ē moʻui, pea hū ʻene foʻi fefaʻuhi ʻana ko eni. Naʻe ʻi ai pē ʻene totonu ʻana ia ke ne ʻulungia pe te ne foʻi. Kae hoko atu ko ē talanoa talamai, ongoʻi he tangata ko eni, ʻoku fai mālohi pē ʻa Sēkope ia, ʻe ʻikai ke foʻi ia. Pea ko e ʻosi pē ko ē ʻene homoki ko eni ko e hokotanga hui ko ē hono alanga, pea fekau ki ai, ʻosi hono ua, kei piki mate pē ʻa Sēkope ia. Pea ko e lea ko ē naʻe ʻoange ki ai, tuku au ke u ʻalu he kuo maʻa e ʻaho. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi pe naʻe mahino mālie kia Sēkope, ka maʻa mai e ʻaho, pea ne mamata ki he nāunau ʻo e fofonga ʻo ia ʻoku na fefaʻuhi, ko e ngataʻanga ia ʻene moʻui. Naʻe kei piki mate pē ʻa Sēkope ia. Pea ko e lea ko ē ʻa Sēkope, ʻikai ke u tukuange koe, kae ʻoua kuo ke tāpuakiʻi au. Fehuʻi ko ē ʻaʻaku, what's my excuse? Ko e hā e meʻa ʻoku ou tukuange ngofua ai ʻe au ia, ʻa e hoko e ngaahi meʻa ko eni ka piki mate ʻa Sēkope ia. Naʻe lahi e ngaahi ʻuhinga ia, lahi e ngaahi ʻuhinga ia naʻe totonu ai ke let go, ke tukuange ʻe Sēkope. Yet, naʻa ne piki mate pē kae ʻoua kuo ne maʻu e tāpuaki. ʻOku teʻeki ai ke u kiʻi fengāngaʻi atu mo ha kiʻi meʻa siʻisiʻi hē. Tukuange, pāpāhia he tukuange, pāpāhia he tukuange. Ka ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu ke vahevahe, ʻe Toketā, ʻoku ou mahuʻingaʻia ai mei he lēsoni ko ia kuo maliu atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Faifekau. ʻAta kehe fakamatala pea ʻoku mahino ʻaupito ʻaupito. Mālō ʻaupito. Faiako, hoko atu kia koe. Mālō, pea kole muʻomuʻa ke u tauhala atu ʻaki e fakatapu kuo fai ʻe fai lēsoni. Kae ʻatā ke fai ha kiʻi vahevahe mei he ngaahi lēsoni ko ia kuo tau situʻa pea mei ai. Lahi e ngaahi meʻa ke fai vahevahe. Pea neongo naʻe ʻikai ke u ako lelei e lēsoni e uike kuo ʻosi, ka naʻa ku fanongo ʻi he fai lēsoni ʻa e palōfesa, pea pehē foki he kiʻi fāmili Lātū. ʻI he fakamāʻopoʻopo ko ē e lēsoni uike kuo ʻosi, tau ʻilo kotoa pē foki ʻa ʻetau nofo ko eni ʻi he kulo vela, vevela ko eni ʻoku tau fononga ko ē ʻi ai. Taimi ko ē ʻoku tau fehangahangai pea mo e faingataʻa. Pea mahino pē. Mahino e konga ʻa e ʻOtua. Hanga e ʻOtua ʻo te ne hanga fai e meʻa kotoa pē kia kita ʻoku te fou he faingataʻa. Ha faʻahinga taha pē ʻoku ne fai ki ai ʻene fakaafe. Pea ka ko e konga ko ē ʻoku mahuʻingaʻia ai, ʻoku ʻi ai ʻa ʻeku konga ʻi heʻeku nofo ko eni ʻi he kulo vela. Fai he ʻOtua e tokonaki. Meʻa kotoa pē ʻoku ou fiemaʻu ke u ikunaʻi ai, pe te u hū mai ai mei he kulo ko eni, vela, kulo haka vevela ko eni. ʻOku ne fai hono tokonaki. ʻOku ʻi ai ʻeku konga ʻaʻaku ʻi he faingataʻa ko eni. Lolotonga lele ʻa e sipoti ko eni ko e Kominiueli. Ka ʻoku ou fakakaukau loto atu ki he teuteu ʻoku fou ai e kau sipoti ko eni. Tautefito ki he kau lele. Ka ʻoku ou tui ko ʻenau aʻu ko ē ki he tuʻunga ko ia ko ē ʻoku nau aʻu ko ē ki ai. Naʻe ʻikai ke nofonofo pē ʻa e tangata lele, pe ko e tangata sipoti, pea ne tuʻu atu ʻo kau ʻi he foʻi ngāue faingataʻa ko eni. Pea ko hangē pē ko ha tokotaha ʻoku teu ke sivi. Heʻikai ke mohemohe pē ʻa e tamasiʻi ako pea ne tuʻu atu ke ne sivi ʻi he pongipongi ʻe taha. Pea ʻoku ou tui ko e ʻomai ko ē kia au e fakamāʻopoʻopo ko eni. Heʻikai ke u nofonofo pē pea u ʻā hake he pongipongi, pea u fakaʻamu ki he ʻOtua ke ne fai ha mana maʻaku, ki heʻeku nofo ko eni he faingataʻa pe ko e kulo vevela ko eni. ʻI ai ʻeku konga ʻaʻaku, ke u hanga fakahoko, kae lava ke hanga he ʻOtua ʻo fakamoʻui au. Fakamoʻui au ʻi he faingataʻa ko eni. Ko e fakakaukau ʻe taha, hanga he ʻOtua ʻo ʻomai hono Laumālie. Ko e tokonaki ʻa e ʻOtua. Pea ko hoku konga ko ē ʻaʻaku, ke u hanga tali e Laumālie ko ē ʻa e ʻOtua ki heʻeku moʻui. Tali ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻeku moʻui. Ka ne lava ʻo fai mai e ngāue ko eni maʻaku. Konga ʻe taha naʻe lave ki ai e kau fai lēsoni ʻi heʻeku konga ko ē ʻaʻaku. Ke u hanga ngāue lelei ʻaki ʻa hoku ʻatamai. ʻO ʻikai ke u fakafalala ki hoku ongo. Ki hoku ongo. He ko e ngāue mai ʻOtua ki hoku ʻatamai pea mo hono Laumālie Māʻoniʻoni. Te ne ngāue mai ki hoku ʻatamai pea te u ngāue lelei ʻaki hoku ʻatamai, ʻo ʻikai ko hoku ongo. ʻA ia ko e konga ʻe taha, ko e kiʻi fakakaukau ʻe taha ko e foaki kakato. Aʻu pē ʻo fakakolekole mai ʻa Sīsū, kapau ʻoku hanga ho nima ʻo ʻave koe ke angahala, pea ke hanga tuʻusi ho nima. ʻA ia ko e faʻahinga tukupā ia e moʻui, mo e konga ia ʻaʻaku, mo ʻeku ngāue ʻaʻaku ʻe fai. Ke u tuku atu, pea tuku mai pea mo Sihova ʻa hono mālohi, pea te ma lava leva ʻo fononga ke ikunaʻi ʻa e faingataʻa ko eni ʻoku ou lolotonga tofanga ai. Ko e kiʻi konga ia e fai lēsoni ʻoku mahuʻingaʻia ai pea mei he uike kuo ʻosi, mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito e faiako, ʻoku mahuʻinga mālie ʻaupito pea mahino ʻa e konga ʻoku ke hanga fakamatala. Mālō ʻaupito e tangataʻeiki faifekau, mo e faiako, ʻi hono ʻomai e ngaahi talanoa fekauʻaki mo e meʻa naʻa mo mahuʻingaʻia ai ʻi he lēsoni kuo tau situʻa pē mei ai. Ko e tau mai ki he lēsoni hono fitu. Pea ko e ʻulu e lēsoni hono fitu, ko e ʻamanaki ʻoku tuʻuloa. Indestructible hope. Toki fai mai pē haʻamou liliu. Pea ʻoku fakamaʻunga e lēsoni ki he tohi ʻa Loma, vahe 5, pea mo e veesi hono 5, pea ʻoku fakalea ia ʻo pehē: Pea ʻoku ʻikai fakamā ʻe he ʻamanaki lelei He koeʻuhi kuo lilingi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto, ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia kuo foaki kiate kitautolu. Tukuange pē ki he ongo tangata ke na toki hanga ʻo veteki mai ʻa e ngaahi kongokonga ʻa e veesi ʻamui ange he hokohoko atu ʻa e lēsoni. ʻOku ou fie talanoa ki he fakakaukau ko eni ʻo e ʻamanaki. Ko kitautolu ʻoku tau ʻilo ki he ʻOtua, ʻoku tau faʻa holomui mei heʻetau piki ki he ʻamanaki. Koeʻuhi ʻoku tau fiemaʻu ke mahino kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻoku fakahoko ai ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ʻoku ne fakahoko. ʻOku ʻikai ke tau faʻa tali ʻa e taimi hangē ʻoku ʻikai ke mahuʻingamālie pe ʻuhinga lelei kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu. Pea moʻoni pē ia. Te u talaange fēfē ki he faʻē naʻe mate melemo hono ʻofefine, ke piki pē ki he ʻamanaki, he ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe mahino kiate ia. Te u talaange fēfē ki he tamai naʻe mate taonakita hono foha, ke ʻamanaki pē, he ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe mahino ai. Te u talaange fēfē ki he fānau iiki kuo mole lōua e ongo mātuʻa, ke nau ʻamanaki pē, he ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe mahino ai. Tuku e ngaahi fehuʻi ki he tuliki, ka tau hoko atu. Ko e tangata, ko e faʻahinga, species. Ko e faʻahinga kumi ʻuhinga ʻa e tangata. ʻOku mahuʻinga ia ki he tangata, ke mahuʻingamālie ki ai hono ʻātakai, hono fāmili, hono kaungā fononga, ʻa e tuʻunga ʻo e māketi, ʻa e tuʻunga fakapolitikale, ʻa e tuʻunga fakaʻekonōmika. Pea ko e taimi ʻoku ʻikai ke mahuʻingamālie ai, pe taʻemahino ai ʻa e ngaahi meʻa ni, tautautefito ki he taimi ʻoku ola tamaki ai, ola tamaki ai ʻātakai, fāmili, kaungā fononga, ʻikai ke lelei e māketi, tuʻunga fakapolitikale, mo e tuʻunga fakaʻekonōmika. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke ola lelei ai, pea ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga lelei ke fakamatala ʻaki, ko e ngaahi lea eni ʻoku tau faʻa fanongo ki ai. I've lost hope. Kuo mole ʻeku ʻamanaki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa Paula heʻene tohi ki he kakai ʻa Loma. ʻI ai e ngaahi meʻa ia ʻe ʻikai ke mahuʻingamālie. ʻI ai e ngaahi meʻa ia ʻe ʻikai pē ke toe mahino ia. Ka ko eni, piki pē ki he ʻamanaki. He ʻikai ke hanga ʻe he ʻamanaki ʻe ʻamanaki lelei. He ʻikai ke hanga ʻe ʻamanaki lelei ʻo fakamaaʻi koe. My hope is built on nothing less. I repeat, my hope is built on nothing less than Jesus' blood and righteousness. I dare not trust the sweetest frame, but wholly lean on Jesus' name. On Christ, the solid rock, I stand. All other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Neongo pē ʻene taʻemahino, neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻuhinga mālie, piki pē ki he ʻamanaki lelei. ʻE ʻikai ke fakamaaʻi koe ʻe ʻamanaki lelei. ʻIkai ke tau toe fakalongoloa, te tau hoko atu ai pē ki he konga ʻuluaki ʻo e lēsoni. Ko e ʻata lahi. Ko e ʻata lahi. The big picture. Ko e ʻata lahi. Faifekau, talanoa mai angē ki he mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi ange ʻoku ʻi ai ʻa e māmani ʻoku ʻikai ke tau sio ki ai. ʻOku ʻikai ke tau aʻusia, tautautefito ki he taimi ʻoku tau fehangahangai ai pea mo e faingataʻa. Mālō ʻaupito maʻu faingamālie. Mālō ʻaupito ʻa e maʻu faingamālie ʻe fai lēsoni. Pea ko hono moʻoni toketā ʻoku faingofua maʻu pē taimi ko ia ʻoku tau nofo hifo ai ke tau fatu ha tali ki he ngaahi fehuʻi pehē ni. Ka ko e taimi ko ia ʻoku hoko tonu mai ko ē kia kita, pea kehe leva e talanoa ia. Pea tuku pē muʻa ke u hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni he ko hono moʻoni, hangē ko ʻeku fai ki ai ʻa e lave, ngali ʻoku moʻoni ʻaupito pē fehuʻi ia. Ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai ko ē ʻa e mamahi pea mo e faingataʻa ko ē kia kitautolu in reality, pea hangē leva ʻoku tau faʻa kui, hangē ʻoku tau faʻa moʻunofoa, ʻo fakakaukau, ʻoku ʻikai pē ke toe ha meʻa ia ʻe hoko mai, ko e meʻa pē ko ē ʻoku tau lolotonga ʻi ai ko ia pē ia. Pea ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo fakapapauʻi pe tonu nai ʻeku ʻomi e kiʻi fakakaukau ko eni ke fakatātā ʻaki. Ngalo ʻia kitautolu he taimi lahi, ko ʻene ʻalotāmaki, kae ʻalomālie. Ngalo ʻia kitautolu he taimi lahi, ko ʻene ʻuhoʻuha, kae ʻafua, ʻe laʻalaʻā. Ko ʻene huʻa ko ē e tahi, kae mamaha. Ko ʻene hopo ko ē e laʻā, kae tō. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ta faingataʻaʻia ai, talanoa ko ē tangata poto ʻi he taimi ki he meʻa kotoa pē. Ko e taimi ko ē ʻoku ta faingataʻaʻia ai, ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ta faʻa lava taua ia ʻo mamata pe ope atu ʻeta vakai ke ʻilo, ʻoku ʻi ai e nonga mo e fiemālie ʻoku tatali mai pē mei ai. Ko e talanoa tatau tofu pē eni ʻoku lēkooti he tohi ko eni ko Hapakuki. Fehangahangai pē palōfita ko eni pea mo e ʻīsiu tatau pē. ʻOku ou kiʻi fie ʻomai pē veesi ʻuluaki mo e veesi ua, ʻikai ke u lau kotoa mai. Hapakuki vahe ʻuluaki, fanongo ki he anga hono fakaleaʻi ʻe he palōfita ʻene veesi. ʻE Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa ʻo ʻeku tangi, kae ʻikai ke ke fanongo? Ko e hā nai e fuoloa ʻeku tangi, ʻoku mahino eni ia ko e tuʻo fiha eni e tangi ʻa e palōfita, hangehangē ʻoku ʻikai ke fanongo e ʻOtua. Hoko atu e veesi, ʻio, ʻa ʻeku tangi kalanga kiate koe, koeʻuhi ko e fakamālohi, kae ʻikai te ke fakamoʻui. Te u ngata pē ai kae ʻomai pē muʻa ke fakaofiofi ki he fehuʻi ʻoku fai hono talanoaʻi ʻe Failesoni. Ko e meʻa ʻuluaki pē ke tau mahinoʻi ko e tohi ko Hapakuki ko e lament pe ko e tangi laulau ʻa Hapakuki. Tangi mamahi ena ʻa Hapakuki, ko Selemaia pē. He ko e hā e meʻa naʻe hoko kia Hapakuki, meʻapango pē ko e nounou ko ē ʻene kiʻi tohi, ʻikai ke lava Hapakuki ke ne outline mahino mai ai ko e hā fua ʻa e faingataʻa mo e mamahi naʻa ne fou mai ai. Ko e meʻa mālie, pea mo Hapakuki. Pea ʻoku tau ʻilo pē ko e tohi ko Selemaia, fuʻu tohi vahe lahi ia Selemaia. ʻAlu ko ē ki he tohi ko Selemaia, ʻo lau pea te ke ʻilo ai e ngaahi meʻa kotoa pē fakamatala Selemaia, ʻa e mamahi e angatonu, e ngāue ʻa e angahala. Ko e meʻa tofu pē ia ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa Hapakuki. Tā neʻineʻi ke kamata pē ko Hapakuki ia, ʻikai ke toe talanoa meʻa kehe ia, kamata pē Hapakuki ia ʻo hanu ki he ʻOtua. Pea fakamatala ko ē fai ʻene hanu, tali mai e ʻOtua, ʻio ʻe Hapakuki, ko e tali eni te u ʻoatu kiate koe, te u ʻomai e kau Kalitia, pe ko e kau Papilone, ke nau hanga ʻo fakaʻauha e angahala. Tangi mamahi e palōfita, ʻoku ʻikai ke ʻilo mahalo naʻe toe leʻo lahi ange ʻene tangi hono ua heʻene ʻuluaki tangi ʻe ʻOtua. ʻOku anga fēfē ʻene hoko e meʻa ni? Ke ke ʻomai ha kakai ʻoku toe lahi ange ʻenau angahala ʻiate kimautolu, ke nau fai ko hono ua, kamata pē vahe hono ua, ko e lea ko e palōfita ʻoku ne pehē, te u tuʻu pē, te u tuʻu pē ʻi he taua ʻoku ou manavasiʻi. Fatongia ʻi he veesi ʻuluaki ko e vahe hono ua. Te u tuʻu ʻi he taua leʻo ʻo fakasio pe ko e hā e meʻa ʻa Sihova ʻe fai pea maʻaku, maʻaku, he ʻeku ngaahi launga. Pea ko ʻene aʻu ʻoku ʻi he veesi hono tolu pē mai ʻOtua Hapakuki. Hifo ko ē ki lalo ʻalu tohi ngaahi lea ko eni mahuʻinga. Fakakaukau ʻuluaki pē ko e feʻomi naʻa tokoni ke fatongia ia ʻa koe ke nofo koe ʻo fakaongo. Faifekau, kātaki, ʻoku ʻikai pē ke ongo mai hoʻo lea ʻa koe. ʻOku fēfē Sai, ʻoku ongo atu kia koe? Ko e hā e meʻa ʻe Toketā, mālō muʻa ʻa e maʻu faingamālie ke fai ha talanoa ki he fehuʻi ʻoku ʻomai. Pea tuku pē muʻa ke fakafalala pē ʻi he tataki ʻa e Laumālie ke ʻomai ha lea mahino, ke lava tali ʻaki ʻa e fehuʻi mo e fakakaukau ʻo e pongipongi ko eni. Ko hono moʻoni ʻe Toketā kae ʻumaʻā ʻa e faiako ʻi he houa ko eni. ʻOku faingofua maʻu pē taimi ʻoku tau nofo ʻo fakakaukau ʻi ha tali ki he ngaahi fehuʻi pehē ni. Ka ko e taimi ʻoku hoko tonu mai ko ē kiate koe pea mo au, pea faʻa kehe leva e talanoa ia, faʻa kehe leva e tali ia, ē? Pea ngalo ia kitautolu ʻi he taimi lahi, ko e taimi ʻoku ʻalotāmaki ai, kae ʻalomālie. Ko e taimi ʻoku kiʻi ʻuhoʻuha ai, ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻe ʻafua pe kiʻi laʻalaʻā. Ko e taimi ko ē ʻe huʻa e tahi, ʻe mamaha, ko e hopo e laʻā kae tō. Ko ʻene aʻu ko ē ki ho mamahi, mo hoku mamahi, mo hota faingataʻaʻia. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga ia ʻo e māmani. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga ia ʻo e māmani. Talanoa ko ē tangata poto, ʻoku ʻi ai e taimi ki he meʻa kotoa pē. ʻI he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku tatali meimei ai ʻa e fiemālie mo e fiefia. Ka ko e moʻoni e talanoa ʻoku tau talanoa ki he pongipongi, lahi taha taimi ia, ʻoku ta kui, pe ʻoku ta moʻunofoa he tuʻunga ko ē lolotonga ʻoku ta ʻi ai, ʻo ʻikai ke toe faʻa fakatokangaʻi e tafaʻaki ko ē ʻe taha. Ko e talanoa leva ko ē ʻo e pongipongi ni, ke tau sio ange ko e hā e ʻuhinga ʻoku hoko ai. Hā e ʻuhinga ʻoku hoko ai. Ko e lēsoni, ko e talanoa tatau pē ʻoku ʻasi, pe ko tautolu pē. Talanoa tatau pē ʻoku ʻasi he tohi ko ia ʻa Hapakuki, naʻe fehangahangai mo e palōfita ko ia ko Hapakuki. Pea te u lau pē veesi ʻuluaki mo e ua, ʻikai te u lau kotoa. Kamata pē ko Hapakuki ia ʻo pehē mai, ʻE Sihova, ʻe fēfē hono fuoloa ʻo ʻeku tangi, kae ʻikai te ke fanongo? ʻIo, ʻa ʻeku tangi kalanga kiate koe, koeʻuhi ko e fakamālohi kae ʻikai te ke fakamoʻui. ʻI he ongo ko ia e fakamatala ʻa Hapakuki, hangehangē ni ia kuo toutou tangi ia, mo toutou hanu, mo toutou lāunga, mo fakaongoongo ai, ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ha fakaʻilonga taha pē mei he ʻOtua. Pea ko eni ʻoku aʻu leva ki he, ko e meʻa ʻuluaki ke ta fakatokangaʻi, ko e tohi ko Hapakuki, ko e lamento pe ko e tangilaulau eni, ʻikai ko Selemaia pe tangilaulau. Ko e tangilaulau eni pe ko e hanu mo e lāunga ʻa Hapakuki. Ko hono ua, ko e kiʻi fehuʻi ko eni, he ko e hā e meʻa naʻe hoko kia Hapakuki. Meʻapango pē ko e nounou ko eni e kiʻi tohi, ʻikai ke lava Hapakuki ke ne fakamatala ngaahi meʻa kotoa pē fakaʻauliliki. Ka ko e ʻuhinga, naʻa na ngāue taimi taha, taimi tatau mo e palōfita ko ē ko Selemaia, ʻoku lahi ange ngaahi vahe tohi ko Selemaia, te ke foki koe pea te ke lau, pea te ke toki mahinoʻi ai ʻo tā ko e ʻuhinga ia siʻi tangi ʻa Hapakuki. Talanoa Selemaia ʻo ne fakamatala ʻa e uesia mo e mamahi ʻa e faitotonu mo e māʻoniʻoni ʻi he ngāue ʻa e angahala. Pea ʻoku aʻu mai leva ki he konga ko eni fakaongoongo Hapakuki, ʻomai ʻe he ʻOtua e tali Hapakuki. Te u ʻomai ʻa e kakai Kalitia, pe ko e kau Pāpilone ke nau hanga ʻo fakaʻauha e angahala. Tangi ko ē palōfita, ʻE ʻOtua, ʻoku anga fēfē hoʻo fai e meʻa ko eni? Ke ke ʻomai ko ē kakai ʻoku toe lahi ange ʻenau fai angahala ʻiate kimautolu. Pea laulau pē ʻa Hapakuki ʻo aʻu ki he ʻosi e vahe ʻuluaki, ko ʻene aʻu ko ē ki he vahe hono ua, fakatokangaʻi e kamataʻanga ko ē vahe hono ua, tuʻu pē ʻa Hapakuki pea ne pehē, te u tuʻu he tauʻaleʻo, te u tuʻu he tauʻaleʻo, ʻo fakasio ko e hā e meʻa ʻa e ʻOtua ʻe fai pea maʻaku, mo e ngaahi lāunga. Pea folofola mai leva e ʻOtua, Hapakuki, hifo koe ʻo ʻalu ʻo tohi e ngaahi meʻa ko eni ʻoku mahuʻinga ange hoʻo tuʻu he tauʻaleʻo. Tohi e ngaahi lea ko eni. ʻA eni ʻoku hā ko ē veesi 3 ki he 4 pea ne fakalea. He ʻoku tuku ʻa e meʻa hā mai ki ha kuonga kuo kotofa, pea ʻe lea ia ʻi he ngataʻanga, pick up e kiʻi foʻi lea ko eni mahuʻinga kiate au. ʻE lea ia ʻi he ngataʻanga, ka ʻe ʻikai loi. Kapau ʻoku tuai ia, tatali, foʻi lea ia ʻe taha. Tatali ki ai. Koeʻuhi ʻe hoko ia moʻoni, ʻe ʻikai tuai ia. Vakai ko ia ʻoku hiki hake ʻa hono laumālie, ʻoku ʻikai angatonu ia ʻiate ia, fanongo ko e konga hono tolu, ka ko e tonuhia ʻe moʻui ia ʻi heʻene tui. Te u ʻomai e ngaahi fakakaukau ko eni ʻe Toketā naʻa tokoni ki hono tālangaʻi, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau faʻa moʻunofoa ai ʻi he mamahi mo e faingataʻa, ka ʻikai ke lava ke tau ngaʻunu hoko atu ʻiloʻi ʻi he tafaʻaki ʻe taha ʻoku toe lelei ange. ʻUluaki, mai ki he fakakaukau ko eni, ʻoku ʻi ai e kahaʻu ʻoku fonu he ʻamanaki lolotonga e faingataʻa, he ko hono ʻuhinga, ko hota ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku lahi. Ko e talu ʻeta tupu mei he Lautohi Faka-Sāpate mo hono hivaʻi My God is so big, ko ʻene hoko ko e meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke toe ʻiloʻi e My God is so big. ʻOku fēfē leva e lahi e ʻOtua? Talaange ʻe he ʻOtua, Hapakuki, hifo koe ki lalo ʻo tohi e meʻa ko eni, fatongia e fehālaaki Hapakuki. Nofo Hapakuki ia, te u fakasio pe ko e hā ʻa e meʻa ʻa Sihova ʻe fai maʻaku. ʻE fāmili, kau ako lēsoni, ʻoku ʻikai ko ʻeta fatongia ia ʻatautolu ke ta nofo fakasio ko e hā e meʻa ʻa e ʻOtua ʻe fai maʻa kitaua. Kapau ʻoku ta mahinoʻi ko hota ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku lahi, pea tukuange pē ia ko e hā ʻene meʻa ʻe fai ʻi heʻene taimi pē ʻaʻana, ʻiloʻi pē ʻe koe pea ʻiloʻi ʻe au ko hota ʻOtua ʻoku lahi. Ko e ʻuhinga ʻoku ta moʻunofoa ai, he ʻoku ʻikai ke ta ʻilo ʻetaua ʻoku lahi hota ʻOtua. Ka ta nofo taua hangē ko Hapakuki fakasia, te u nofo pē ʻo fakasia ko e hā nai e meʻa ʻa Sihova ʻe fai maʻa ʻeku lāunga. Te ke fiu koe he tali. Talaange ʻOtua ia Hapakuki, hifo koe ʻo ʻalu ʻo tohi e ngaahi kupuʻi lea ko eni ʻoku mahuʻinga ia. Fakakaukau hono ua, ʻoku ʻi ai e kahaʻu ʻoku fonu he ʻamanaki he lotolotonga faingataʻa, ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua. ʻI Sēnesi vahe 28, ē? Sēnesi vahe 28, veesi 20, pehē e veesi, pea te u ʻiate kimoutolu, maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e hili eni hono fekau ko ē ʻe Sīsū e kau ākonga ke nau ʻalu ʻo fai e ngāue. Naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū ia ʻa e ngaahi ʻū faingataʻa, mo e ʻū mamahi, te nau fekuki mo ia heʻenau ō ʻo fai e ngāue, kae tulimui atu leva ʻene kupuʻi lea ko eni, te u ʻiate kimoutolu, maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ko e ʻuhinga ʻoku tau stuck ai, ko e ʻuhinga ʻoku tau nofo maʻu ai e mamahi, he ʻoku ʻikai ke tau ʻiloʻi ʻetautolu ia, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua. Te u hoko pē muʻa, pea ko e fakakaukau ko ē hono tolu, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki ʻi he lotolotonga e faingataʻa, ko hono ʻuhinga, ʻoku kau pē mo e ʻOtua he faingataʻaʻia ko ia. ʻOku ʻikai ke ngata pē heʻene ʻi ai, ʻoku kehe pē ʻene ʻi ai, mo ʻene kau ai. ʻI he tohi ko ē ʻa Kau Fakamaau vahe 10 veesi 16 pea ʻoku fakalea. Pea naʻa nau tukuange ʻiate kinautolu e ngaahi ʻotua kehe naʻe ʻiate kinautolu ʻo nau tauhi ʻa Sihova. Pea naʻe mamahi hono laumālie ʻi he mamahi ʻa ʻIsileli. Ngalo ia ʻiate kitautolu ia ʻe kau ako lēsoni, kāinga fanongo. Fakaʻamu pē te ta hanga differentiate e ʻOtua mei hota ngaahi kaungāmeʻa mo hota ngaahi maheni. He ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē ʻoku ta mamahi ai mo faingataʻaʻia, pea faʻa fiu kumi e kau tama ia ʻoku nau takaofi holo ʻiate kitautolu taimi ko ē ʻoku ta faingamālie ai. Ko e keheʻanga ia e ʻOtua, ko hoʻo faingataʻaʻia ʻoku ne ongoʻi. Ko hoʻo mamahi ʻoku ne ongoʻi. Ko ho palopalema ʻoku ne ongoʻi. Pea kapau pē te ta mahinoʻi ko e ʻOtua ʻoku lahi, ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai maʻu pē, ko e ʻOtua ʻoku toe tofuhia pē mo ia he meʻa ʻoku ta ongoʻi, ʻe faingofua leva kiate kitaua ke ta lava move on mei he tuʻunga ʻoku ta ʻi ai, he ʻikai ke ta nofo maʻu pē ia ʻo tuʻuloa pe ko e hā hono fuoloa ʻeta stuck ai, he ko e ʻOtua ia ʻoku ta ngaʻunu holo pē pea mo kitaua. ʻIo, ʻomai te u foki mai ki he kiʻi kupuʻi lea ko eni, talaange ko eni ko ē ʻe he ʻOtua ko ē kia Selemaia, kia Hapakuki, Hapakuki, ʻe moʻui pē ʻa e faitotonu ia ʻi heʻene tui. ʻOku ʻikai ke toe ʻilo ʻe Hapakuki ha meʻa kehe he Tohi Tapu. Kiʻi tohi siʻisiʻi. Ka ko ʻene kiʻi kupuʻi lea ko eni ko ē he veesi hono 4, ʻoku ʻasi tuʻo tolu ia, tohi tuʻo tolu ia, tohi e tohi ʻa Loma, toe tohi e tohi ko Kalētia, toe tohi e tohi ʻa Hepelū, ko e kiʻi veesi mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito eni ia. Ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e tui. Pea, te u foki mai ki he kiʻi kupuʻi lea ʻe taha naʻe ʻomai ʻanenai ange ʻe he failēsoni kaeʻumaʻā e faiako. ʻOku tau faʻa moʻunofoa, pe tau stuck, pe ʻikai pē tau kui, ʻo ʻikai ke toe fakatokangaʻi ʻa e meʻa ʻe hoko ʻi he kahaʻu ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke tau faʻa ʻilo tautolu ia ko e hā e ngataʻanga. Tala mai ʻe he folofola ia ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻaulaini e ngataʻanga mei he kamataʻanga. Ko e kamata pē ko ē folofola Sēnesi tala mai naʻe kapusi foʻi ʻe ʻa Lusifā mo ʻene kau ʻāngelo pea kapusi nautolu mei langi. Aʻu pē ko ē ki he ngataʻanga ko ē tohi Fakahā, toe lave mai pē tohi ko ē fakatalamai naʻe fakangata ʻaupito ʻe he ʻOtua ʻa e ngata ko eni mo ʻene kau muimui kotoa pē. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ʻi ai e tokotaha naʻa ku fanongo heʻene hanga summarize e Tohi Tapu foʻi lea pē ʻe ua. Jesus wins. Ikuna e ʻEiki. Pea kapau pē te ta mahinoʻi at the end, ikuna e ʻEiki, he ʻoku ou tui he ʻikai ke ta toe moʻunofoa. ʻIkai ke ta toe moʻunofoa he ta mamahi mo ta faingataʻaʻia, te ta hanga, ʻe faingofua ta fononga ta ʻiloʻi what's at the end. ʻOsi mahino kia taua, ko e hā e meʻa ʻoku tatali mai mei he kuonga. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe failēsoni, ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi ofiofi tohi ko ē ʻa Taitusi vahe 2 veesi 13, ʻo tatali ki he ʻamanaki fakamonūʻia ko ia, mo e fakahā ʻi he nāunau ʻo e ʻOtua lahi, he ko hotau Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tau kei fefaʻuhi pē he taimi ni, ʻoku tau kei ʻi māmani pea mo e tēvolo. But at the end, ʻosi ʻilo e tēvolo ia ko ia ʻoku foʻi. Ko e faʻahi ʻa e ʻEiki ʻoku mālohi. So why worry? Why stuck? He taimi ʻoku ʻi ai hota mamahi mo ta faingataʻaʻia. Move on. Ta ngaʻunu pē ki muʻa. He te ta ikuna taua ia ʻi he ikuʻanga pe ko e ngataʻanga. Mālō failēsoni. Mālō ʻaupito e faifekau, mahino ʻaupito e vahevahe. Faiako, ko e hā leva e ʻamanaki ʻa e palōfita ko Hapakuki, pea ko e hā ʻa e lēsoni ʻoku tau lava ʻo ako mei ai? Mālō ʻaupito pea ko e, hangē ko e fakaʻamu ʻa e faifekau tuku pē ki he Laumālie ke ne faofao atu ʻa e meʻa ko ē naʻe ngata ai, pea mahalo te u toe repeat pē ngaahi meʻa naʻe lavelave mai ki ai e faifekau ke fai hano fakakakano atu pē koeʻuhi ko e tali ki he fehuʻi mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻe failēsoni, kae ʻumaʻā e kau fanongo ko e kau e lēsoni ko eni he fakalotolahi kiate au ʻi he ʻuhinga ko eni. ʻOku ne ʻomai ʻa e ʻata lahi ʻo e moʻui. Hangē pē ko ē naʻe meʻa ko ē naʻe lave mai ki ai e faifekau. ʻOku ne hanga ʻo ʻikai ke loi e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ko ē ki ai, mei he ʻaho ni ki he ngataʻanga, ʻosi hanga he ʻOtua ia ʻo lalanga mai pe ʻoku ne hanga ʻo folahi mai ʻa e anga ko ia e hala fononga te tau fou atu ai he moʻui. ʻO kamata pē he ʻaho ni, hangē ko ē naʻe hoko ko ē ki he moʻui ʻa Hapakuki. Naʻe moʻui faingataʻaʻia ʻa Hapakuki pea mo e fānau ʻa ʻIsileli. Pea naʻe ʻikai ke, hangē ko e tangi ko ia ʻa Hapakuki, naʻe ʻikai ke hāʻele mai ʻOtua pea te u hanga holoholoʻi homou loʻimata. ʻIkai, naʻe ʻikai ke loi e ʻOtua ia. Hangē ka u ka ʻalu atu ʻo ʻaʻahi mahaki ki ha taha ʻoku maʻu ha kanisā. Pea u talaange ki ai, tokoua, ʻoua te ke tokanga koe ki ai, te ke sai koe ia. Ko e loi ia. He ʻikai ke ʻalu e kanisā ia ke sai. Pea naʻe pehē pē, ʻikai ke ʻamanaki ʻa Hapakuki ia pea mo e fānau ʻa ʻIsileli, he nau nofo ko ē he malumalu ko ē ʻa ʻAsīlia. He nau lolotonga nofo pōpula, ʻe talaange he ʻOtua ia e moʻoni. Pea ko e moʻoni, ʻe kovi ange ʻa e tuʻunga hoʻo moʻui. ʻE laka mai ʻa Pāpilone mo ʻene fanga hoosi, mo ʻene fanga saliote, pea te nau hanga ʻo lailaiki ʻa ʻIsileli. Pea ʻikai ke mou nofo pōpula pē ʻi ʻIsileli. ʻE toe kovi ange he ʻave moutolu ʻo taki pōpula ki Pāpilone. Pea ko e ʻata lahi ia ʻoku ne hanga fakalotolahiʻi au. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e faifekau. Mei he ʻaho ko ia, mei he ʻaho ni ʻi he moʻui ki hono ngataʻanga, ʻoku ʻikai ke loi e ʻOtua, hangē pē, neongo siʻisiʻi, hangē ko e siʻisiʻi e kiʻi tohi ʻa e palōfita, ʻoku ou fie lau atu ʻa e kiʻi vahe 3 pea mo e veesi ko ē hono 17 ki he 19, ke sio ai ki he anga ko ē ʻa e ongoʻi e fānau ʻa ʻIsileli pea mo Hapakuki. Ki he faitotonu pea mo e moʻoni ʻa e ʻOtua, ke nau maʻu ʻenau fakafuofua he anga e moʻui, ʻoku ʻikai ke loi e ʻOtua. Neongo pē ngaahi meʻa ko eni, ka ʻi he ngataʻanga, faifekau, hangē ko e meʻa naʻa ke lave mai ki ai, ʻe ikuna maʻu pē ʻOtua. Ka heʻikai ke ʻalu ke sai ange, ʻe ʻalu ke kovi ange moʻui. Hangē ko ʻetau nofo pōpula he māmani ko eni. Ko ʻetau nofo he māmani ko eni, hanga foki he tekinolosia mo e ngaahi fakakaukau e tangata ʻo tala mai, ʻe faingofua ange ʻetau moʻui. Ka ʻoku kehekehe ia mo e lau ko ena ʻa Hapakuki pea mo e folofola ko ena ʻa e ʻOtua kia Hapakuki pea mo ʻIsileli. Fānau, kāinga fanongo, ʻe ʻalu ke toe kovi, ke toe tupulaki ange ʻa e kovi pea mo e angahala ʻi he māmani ko eni. Tuku muʻa ke lau atu e kiʻi veesi ko eni he vahe 3, vahe fakaʻosi ko ē tohi ʻa Hapakuki. Veesi 17, pehē mai he folofola ʻa e ʻOtua. Neongo ʻene ʻikai fisi ʻa e ʻakau ke toe ʻa e fiki, pea ʻikai ha fua ʻi he ngaahi vaine. Pea kovi ʻa e tupu ʻa e ʻōlive, pea ʻikai ʻi he ngaahi ngoue ha meʻakai. Pea motuhi ʻa e fanga sipi mei he lotoʻā, pea ʻikai ha fanga manu ʻi he ngaahi tuʻunga. ʻI ai e laumālie e himi ko ē ʻa Molitoni, pehē, neongo e maumau e taʻu e ngoueʻanga, ko e kupu mahalo e kiʻi himi. Neongo e maumau e taʻu e ngoueʻanga, mate fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u ilifia. ʻE kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liliu ia. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻaki e kiʻi konga ko eni e veesi 18 mo e veesi 19 ʻoku pehē, ka neongo ia te u fiefia pē ʻia Sihova. Pea u nekeneka ʻi he ʻOtua ko hoku fakamoʻui. Ko e kiʻi konga mālie he veesi 19 ʻoku ou fie fakamamafaʻi. ʻA ia ʻoku pehē mai, ko ʻeku mālohi ʻa Sihova ko e ʻOtua, pea te ne ngaohi hoku vaʻe ʻo hangē ko e vaʻe ʻo e hainite. ʻA e kiʻi fakamatala naʻa ku koloʻi ki he hainite pe ko e tia. Taimi ko ē ʻe tuli ai ha laione ʻa e tia he vaotā pe ko e tafatafa ʻo e teleʻa. ʻI ai e meʻa mālie ia ai, ko e taimi ko ē ʻoku lele ai e tia, neongo e vave mo e fakailifia e monumanu ko ē ʻoku ne hanga tuli, heʻikai pē tuʻu e vaʻe ia e tia ʻi ha foʻi maka ʻoku teka. ʻI ha foʻi maka ʻoku teka. Ka ʻoku mālie ia ai pē, tā neʻineʻi ke pehē mai he palōfita, ʻEiki, te u fiefia pē, te u fiefia pē. He te ke hanga ngaohi hoku vaʻe ke u hangē ko e vaʻe ʻo e hainite. Heʻikai pē te u tuʻu au ha foʻi maka teka ʻi he moʻui ni. ʻĒmeni. Pea ko e ʻata lahi ia ʻe kāinga fanongo, kae ʻumaʻā fai lēsoni, ko e ʻata lahi ia ʻoku fiefia, fakalotolahi ki heʻetau moʻui, ki heʻetau moʻui. Heʻikai loi e ʻOtua ia, heʻikai ke ʻalu ke sai ange moʻui ni ia. ʻE ʻalu ia ke kovi ange ʻetau nofo pōpula he māmani ko eni. Ka ko e fakafiefia, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui ʻa kitautolu. Pea te ne hanga ngaohi hotau vaʻe ke hangē ko e vaʻe ʻo e hainite. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku ou tui ko e kiʻi konga pē ʻoku fie lavelave atu ai konga ko ia. Mālō ʻaupito fai lēsoni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ongo tangata ʻa e vahevahe mahino. Ke ke ʻi ai ha meʻa ke tānaki atu ki ai. Tau hoko atu ai pē ki he ʻaho hono hoko. Tangataʻeiki faifekau. Ko e ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai, kuo lahi ʻetau talanoa fekauʻaki pea mo Siope. ʻE talanoa mai ange ki he founga naʻe folofola ai ʻa Sihova kia Siope, pea ko e hā e ngaahi lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō e toketā, fakamālō ki he faiako ʻi he tānaki fakamāfana mo mahino ʻi he konga lēsoni ne lave mai ki ai. Kae tuku pē muʻa ke hoko atu ʻa e talanoa ʻa e lēsoni ʻi he houa ko eni. Kamata pē foki e tohi ko ia ʻa Siope ʻo ʻomai kiate kitautolu e ngaahi meʻa fakamamahi ko ē naʻe hoko. Kamata pē ko ia ʻa Siope. Kamata pē ko ia ʻa Siope talanoa ki he mole ʻene koloa, mole kotoa. ʻo mole ʻene fānau. Pea ko e meʻa pē naʻe ʻi he ʻaofinima, Siope, ko ʻene moʻui pē, pea mo e moʻui ko ia hono ʻunoho. ʻA ia ʻi heʻena toe toko ua, toe talanoa mai folofola ia ʻene haʻu, mo ʻene ʻikai ke fakalotolahi ki ai ka talaange lea kovi ʻa e ʻOtua, ka ke mate, ka ke fiemālie. ʻI he lolotonga ko ē ʻene faingataʻaʻia ko ia, toe hū mai hono ngaahi kaungā tangata, ngaahi kaungāmeʻa, ʻo kamata ke nau tālangaʻi ngaahi meʻa kehekehe kau ai ʻenau tālangaʻi ʻOtua. Tālangaʻi ʻene ʻOtua, ko e feinga eni ke mahino kiate kinautolu ko e hā e ʻuhinga ʻa e meʻa ʻoku hoko ko ia kia Siope. Pea ʻoku ou fie ʻomai kiʻi talanoa fakatātā ko eni ʻe kau ako lēsoni. Tangata Scotland ʻiloa, malaʻe teolosia, ko e hingoa ko e John Baillie. Pea faiako e tangata ko eni ʻi he university ko ia Edinburgh University. Fakatatau ki he kiʻi talanoa ko eni ko e taimi kotoa pē ʻe faiako ai e tangata ko eni, pea nau laveʻi ai e tōpiki pe ko e fakakaukau ko ia ʻOtua. Kuo pau pē ke ne fai kiʻi kupuʻi lea ko eni, ko e kiʻi liliu fakatonga pē, faʻa pē mahino pē. Ko ʻene lea eni ki he kalasi. Tau manatuʻi maʻu pē, ko e taimi pē tau talanoaʻi ai ʻa e ʻOtua, ʻoua naʻa ngalo ʻoku ne fanongo ki he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai hono talanoaʻi. Te tau lava tautolu ia talanoaʻi ha kakai kehekehe pea ʻikai ke nau ʻilo nautolu ia ʻoku tau talanoaʻi nautolu, ka ko e taimi ko ia ʻoku tau talanoaʻi pe ʻoku tau discuss ai e ʻOtua, ʻoku ne ʻiloʻi, ʻoku ne fanongo, pea ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa pē, ʻo hangē pē eni ia ʻoku tau talanoa pē ʻi muʻa ʻiate ia. ʻE kau ako lēsoni, ʻoku ou ʻomai e kiʻi fakatātā, naʻa kuo aʻu ki ha tuʻunga ʻetau fakafehuʻia e ʻOtua, ʻo tau ʻova he limiti ʻoku totonu ke tau ʻi ai. Haʻu e kau tangata ko eni, tālangaʻi, discuss, ʻikai ke toe ha fakakaukau kehekehe, ha poto kehekehe ʻenau talanoaʻi. Ko ʻenau feinga ke mahino pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku hoko ai e mamahi mo e faingataʻa kia Siope. Pea aʻu ki he vahe, sio ko e talu ʻenau talanoa, ʻo toki aʻu ki he vahe 38. Aʻu ki he vahe 38, kamata pē 38, veesi 2 pehē mai: Ko hai eni ʻoku ne fakapoʻuliʻi e fakakaukau ʻaki e ngaahi lea ʻo e taʻeʻilo? Veesi 3, ko eni, ke ke nonoʻo ho noʻotanga vala ʻo ngali mo e tangata, he te u ʻeke kiate koe, pea te ke fakamatala mai kiate au. Ko e veesi ko ia hono 4, naʻa ke ʻi fē koe ʻi he taimi naʻa ku ngaohi ai e tuʻunga ʻo māmani? Fakahā mai kiate au kapau ʻoku ʻi ai ha ʻilo. ʻE kau ako lēsoni, ko e tuʻunga eni te tau aʻu ko ē ki ai. Pehē, pe ko hono fakalea ko ē ke toe mahino ange pē ʻOtua. ʻIo, fehuʻi koe. Ko e ʻosi pē ʻa koe pea u fehuʻi ai, pea ko e taimi ko ē te u fehuʻi ai pea ke tali mai. Naʻa ke ʻi fē ia koe he taimi naʻa ku fakatupu ai e māmani? Hoko atu e talanoa, fai e talanoa, pehē ko e ngaahi fehuʻi ʻova he 60 tupu hono fehuʻia ʻe he ʻOtua, aʻu hifo ko ia ki he veesi, ki he vahe ko hono 40, kuo tali mai ʻe Siope, ʻEiki, ʻikai ke u faʻa lea. ʻIkai ke u hanga ʻo fakapapauʻi e fai lēsoni, pe ko e ʻuhinga lea ko ena ʻa Siope kuo ne ʻosi ofi ke ne ʻilo e tali, pe mahalo pē teʻeki ai ke kakato, kae kehe. Hoko atu, ʻikai ke ngata ai e fehuʻi ʻa e ʻOtua. Toe hoko atu e series fehuʻi ko ē ʻa e ʻOtua, ʻalu aʻu ki he vahe hono 42. ʻIkai pē ke toe lava ʻa Siope. ʻIkai pē ke toe lava ʻa Siope. ʻIkai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakafehuʻia ʻa e ngaahi fehuʻi ko ia naʻe fakafehuʻia hono ngaahi kaungā tangata. Ko e meʻa ʻa e ʻOtua ia naʻa ne fai, naʻa ne hanga ʻo taaʻi mai e fakatātā ʻa e ngaahi ngāue ʻo hono nima, ke ne tali ʻe ia e fehuʻi. ʻAutulaini mai ʻe he ʻOtua, lay out mai ʻa e meʻa kotoa pē ʻo aʻu ki ha tuʻunga fakaʻofa moʻoni pē kiʻi fakakaukau ia ko ē ʻa Siope, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo pe ko e hā ʻene toe meʻa te ne tali ʻaki. ʻIkai ke u hanga ʻo ʻiloʻi pe kuo mou ʻosi tangutu ha kalasi, fehuʻi mai palōfesa ia, fehuʻi, ʻoku ʻikai pē ke u ʻiloʻi ia pe ko e hā, ʻoku hū ko ē ki fē e fehuʻi. Naʻe pehē tofu pē tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ko ē ʻa Siope. Pea ko e ngaahi meʻa mahuʻinga eni te u loto ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻuluaki. Naʻe hoko e faingataʻa ko eni kia Siope, ke ne ʻiloʻi ko e siʻi ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku hoko pehē pē kia kitautolu. It doesn't matter ko hai koe, ko hai au, ʻoku hoko e meʻa ko eni ke ta ʻilo ai, ko e siʻi koe, ko e siʻi au ʻi he ʻafio ʻo e ʻOtua. Ko hono ua, naʻe hoko e faingataʻa ko eni kia Siope, ke fakamahino ai ʻe he ʻOtua kia Siope, ko ia ʻoku ne puke e tali ki he fehuʻi kotoa pē. Lahi ʻeta fehuʻi ʻe taua ia. Ko e ʻOtua pē taha te ne ʻomai e tali. Pea ko e kiʻi fakakaukau ko hono tolu, ʻikai ke u ʻiloʻi pe anga fēfē, pe hū mālie fēfē ki he taha kotoa pē ke ne fanongo ki he fakakaukau hono tolu. Fakakaukau hono tolu pē, naʻe hoko e faingataʻa ko eni kia Siope, ke fakamahino ai ʻe he ʻOtua kia Siope, ʻoku hoko ʻa e meʻa kotoa pē ʻi heʻene faʻiteliha pē ʻaʻana. Ko e hā hono ʻuhinga, ko e fakatupu koe, ko e fai fakatupu e ʻOtua. Ngalo ia ʻi taua he taimi lahi, fakafehuʻia ʻe taua ia ʻOtua, kae hangē pē ko e talanoa ko eni ko ē ʻa Selemaia, ʻoku ʻikai ke lava ʻe he ipu ia fakafehuʻia tangata tufunga ipu pe ko e hā e founga mo e fōtunga mo e taumuʻa naʻe ngaohi ai ia. Ngaohi pē tufunga ipu ia, ʻa e ipu ki heʻene pule faʻiteliha pē ʻaʻana. Ki he founga, mo e fōtunga, mo e mahuʻinga, ʻoku ʻikai ke toe lea hake ipu ia ʻo fakafehuʻia ha meʻa ki he tufunga ipu. Ngalo ia Siope, fakamanatu ʻe he ʻOtua Siope, whatever happen, ʻoku ou faʻiteliha pē au ia. Amen. Ngalo ia ʻi taua ʻi he taimi lahi. Ko e kamata ke ta faifai loto, kamata ke ta ʻakaʻaka fute, ke ta fai fehuʻi ki he ʻOtua, ka ʻuhinga ʻoku hoko ai e meʻa ko ē, ka ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u fiemālie ki he meʻa ko ē, when at the end, ko e ʻOtua ia ʻoku pule faʻiteliha pē ia. Kae kehe, te u foki mai ki he ngaahi meʻa ko eni ko ē, lave ko ē ki ai e fehuʻi ko ē ʻomai ʻe Toketā, founga ko ē naʻe hanga ʻOtua ʻo fai ʻaki e meʻa ko eni, ʻikai ke toe hela ʻOtua ia toe fakamatala, ʻikai ke toe hela ʻOtua ia he fai fehuʻi. Lay out mai pē ʻOtua ia ʻene ngāue hono nima, hono mafimafi, hono mafai, mo hono mālohi, more than enough. Ke noa ʻaupito pē ʻa Siope, ʻikai ke toe ʻilo Siope pe ko e hā ʻene lea. Pea ʻoku ou tui ʻe kau ako lēsoni, ʻo kapau te ta aʻusia, aʻusia ko ē naʻe fai ʻe Siope, ʻoku ou tui te ta siʻi tali fakalongolongo pē, ʻe mahino pē kiate kitaua ʻOtua, fai pē koe ki hoʻo faʻiteliha, fai pē ko ho finangalo. Fai pē ko ho finangalo, ko koe pē ʻoku ke ʻafioʻi lelei taha ki heʻeku moʻui, te u faingataʻaʻia pē, but yes, ko e hā e meʻa te u toe fai, ko koe ko e ʻOtua. Naʻa ke fakatupu au, ko koe ʻoku ke ʻafioʻi lelei taha, tuku pē ke u fakaongo. Hangē ko e kiʻi talanoa naʻa lave ki ai ʻanenai, meʻa pango pē mahalo taimi lahi tau feinga ke tau tālangaʻi ʻOtua ʻova ia meʻa ʻoku totonu ke tau ngata ai. Ko e ʻuhinga ko ʻetau feinga ko ē ke mahino kiate kitautolu. Fakafetaʻi naʻe mahinoʻi ʻe Siope ia ʻikai ke toe hela ʻOtua ia, toe ʻomai ha meʻa kehe, ko e foʻi fakamatala pē ko ē ʻOtua ia ʻa ʻene ngāue, more than enough ke ʻilo ai ʻe Siope e tali. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻe fai lēsoni, ʻoku ofiofi pē ki he fehuʻi ko ia ʻoku fai hono talanoaʻi. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e tali mahino. Tangataʻeiki faifekau. Faiako, fakamolemole. ʻE talanoa mai angē ki he tali ʻa Siope kia Sihova pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito e fai lēsoni. Pea mālie ʻaupito e kamata pea mo hono vete ʻe he faifekau ia ʻa e konga ko eni ko e lēsoni ki he ʻaho ko eni. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo mo ngāueʻaki foki e faiako kia au. Pea ʻoku ou manatuʻi fakafehuʻi ʻa e fānau he ako. Pea ko e ngaahi fehuʻi ʻoku ʻeke he taimi ni. ʻOku ʻi ai e kau tama ia ko e fehuʻi pē ia ki he fehuʻi, ke fehuʻi pē ia. Ko e taimi ʻoku fai fehuʻi, ko e fakatupu fuʻu pā atu e fehuʻi eni ʻi he kau leka ia he ako. Pea kuo ʻosi hoko ia kia au, ʻosi fakafekiki au mo ʻeku faiako. Fakafekiki ia, pea iku ko ē, ʻo iku ko ē meʻa ia. ʻOku te ʻilo ai pē ʻe hoto kiʻi ngataʻanga he taimi ʻoku te fakafekiki pehē ai mo ha taha. ʻOku ne ʻilo ange meʻa ko ia ia kita. Taimi ko ē talatalanoa e faifekau. Pea ʻoku toki lele ʻeku fakakaukau. Pea ko ʻosi pē ko pē atu. Tokoua. Fakamolemole. Pea ʻoku ou toki ʻilo he ʻaho ni ʻoku ngataʻanga. Pea ʻoku pehē pē ʻa e konga ko eni ko ē naʻe aʻu ko ē ki ai ʻa Siope. He ko e taimi lahi foki he moʻui he ʻaho ni ē, ʻe kāinga fanongo. Ko e lahi ange ko ē meʻa, lahi ange ko ē ʻeku ʻilo, mo ʻeku lahi ange ko ē ʻeku ʻilo ko ē ki he ngaahi fehuʻi ʻo e maama ko eni, hā pē ha tafaʻaki. Hā pē ha tafaʻaki. Ko e lahi ange ko ē ʻeku ʻilo e tali, ko ʻeku fiemālie ange ia. Lave mai pē he lēsoni, God is safe. ʻOku safe ange ʻOtua, ʻo kapau ʻoku ou hanga ʻilo e ngaahi tali ki he meʻa. Ko ʻene siʻisiʻi pē, ʻikai ke u ʻilo ha tali ki ha meʻa ʻi ha foʻi fehuʻi, ʻikai ke safe e ʻOtua ia kia au. Ka ko e ʻata lahi ko ē moʻui ni ko ē ako ko ē ki he ʻaho ko eni kāinga fanongo. Heiʻilo pe te u lava fakamatalaʻi fēfē atu ke ʻosi atu hē. Ko e siʻisiʻi ange ko ē hoʻo ʻilo mo ʻeku ʻilo, ʻe mapuna mei ai ʻa e falala pea mo e tui ʻoku moʻui. Hangē pē ko e konga ko ē naʻe lave ko ē ki ai ʻa e faifekau. Ko e meʻa ko ē naʻe faifeinga mai ʻOtua, Siope, ko au ko e Mafimafi. Ko au ko e Mafimafi. Feinga ke ʻoua te ke ʻilo ha tali ki ha fehuʻi he maama ko eni. Ka ke feinga ke ke hanga ʻo ʻiloʻi ʻa hoʻo Tamai. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi foʻi fakakaukau ko eni ʻomai e loto lahi kau. ʻE sai ange ke u nofo he ʻaho pea mo e pō, ke u ʻiloʻi ʻa e tokotaha ko ia ko ē, naʻa ne hanga ko ē ʻo folahi ngaahi fetuʻu pea mo e maama ko eni. ʻE laka ange ʻeku feinga ke u ʻilo e tali ki he fisiki mo e saienisi, tali ko e hā meʻa ʻoku ʻikai ke lahi ai ʻeku vahe, ʻoku ʻikai ke lahi ai ʻeku paʻanga. Pau ʻe mahino pē kiate au, Saia, ko ʻeku Tamai koe. Feʻunga ʻānoa ia. Pea ʻe lahi ange hoʻo melino mo hoʻo fiemālie ʻi he meʻa ko ē ʻoku siʻisiʻi hoʻo ʻilo, kae lahi hoʻo ʻilo au, ko hoʻo Tamai au. Ko e kiʻi lau atu pē kiʻi veesi ko eni ē. Meʻa ko ē naʻe aʻu ki he tuʻunga ko ē palōfita. Pea he fakaʻosi naʻe lave ki ai faifekau, veesi 5 pea mo e veesi 6. Ko e tuʻunga eni ko ē naʻe aʻu ki ai ʻene moʻui, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe aʻu ki ai ʻeku moʻui ʻi he fononga ko ē ʻi he ʻaho ni. Veesi 5 ʻoku pehē, kuo u fanongo kiate koe ʻi he fanongo ʻo e telinga, ko eni kuo mamata ʻa hoku mata kiate koe. Ka ko eni e veesi mahuʻinga. Fakaʻamu ia ko e meʻa naʻe aʻu kia Siope. ʻOtua, tuku ā e ngaahi fehuʻi. Kehe pē kuo u mamata tonu ʻi he tui, mamata hoku mata ʻi he tui kiate koe. Mahuʻinga ange ia kia Siope. Pea ko e veesi fakaʻosi, veesi ko e hono 6. Ko ia ʻoku ou fehiʻa kiate au, ʻo fakatomala ʻi he efu, ʻi he efu pea mo e efuefu. Tamai, fakamolemoleʻi au. Fakamolemoleʻi ʻeku vale mo ʻeku fehuʻi noaʻia. Tuku pē ke u ʻilo koe. Ko ʻeku konga ia he maama ko ē. Tuku ā e ngaahi fehuʻi ia ke tali atu ha taha kehe mo ʻeku fakafekiki. Kae tuku ā ke u ʻiloʻi koe. Mahuʻinga ange ia. Mālō fai lēsoni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, tangataʻeiki faifekau, ko e faiako. ʻIkai ke toe ʻi ai ha fakalōloa ki ai, tau hoko atu. ʻAho hono hoko, Our Father's Presence. Our Father's Presence. Talanoa mai ange e faifekau ki he talaʻofa ʻa Sihova ki heʻene fānau, ki he fānau ʻa ʻIsileli, he taimi naʻe ʻave pōpula ai kinautolu ki Pāpilone. Mālō e Toketā. Tau aʻu mai ni ki he tohi ko eni ko ē ʻa ʻĪsaia ʻo vahe 41. ʻA ia ʻoku tau tō tautolu ia ki he konga kimui ko ia tohi ko ia ʻa e palōfita ko ʻĪsaia. Ko e meʻa ʻuluaki ko ē ʻoku ou fakaʻamu ko ē ke tau fakatokangaʻi heni, ʻoku kamata ke mafuli ʻa e natula lēsoni, ʻoku ʻikai ke tau kei talanoa tautolu ia ʻi he ngaahi mamahi mo e ngaahi faingataʻa, ko ʻetau ʻunuʻunu māmālie atu eni ki he feinga ʻa e ʻOtua ke mahino ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu, mo ʻene ngaahi ngāue, ʻene ngaahi talaʻofa, mo ʻene ngaahi palōmesi kuo ne tokonaki mei muʻa maʻa ʻene kakai ʻi he taimi hoko e ngaahi ʻū meʻa kotoa ko eni. ʻI he vahe 40, aʻu mai ki he konga ko eni te u lau mai pē muʻa eni. ʻOku ʻi ai e konga kimui e lēsoni, ʻoku ʻikai ke na fuʻu kehekehe pē mo e konga ko eni ʻi he tohi ko ia ʻa Selemaia. Ka tuku pē muʻa ke ʻomai ʻa e fakakaukau ko eni, ko e ʻuhinga ko e fehuʻi ko ia ʻomai. ʻI he tohi ko ʻAisea vahe 41, veesi 8 ki he 14. Fanongo, ʻoku fakaʻofoʻofa ia ʻi he veesi 9 ko e meʻa ʻoku ou fie lau mai pē ko koe, ʻe ʻIsileli, ʻoku ou tamaioʻeiki. ʻE Sēkope, ʻa koe kuo u fili. Ko e hako ʻo ʻEpalahame ko hoku kāinga. ʻA koe kuo u toʻo mei he ngataʻanga ʻo māmani pea u ui mei he tangata tuʻukimuʻa ʻi ai. Pea kuo u pehē kiate koe, ko koe ko ʻeku tamaioʻeiki. Fanongo ki he ngaahi lea ʻa e ʻOtua. Ko koe ko ʻeku tamaioʻeiki. Kuo u fili koe, ka naʻe ʻikai liʻaki koe. Veesi 10. ʻOua naʻa ke manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe. Fanongo ki he kamata ke kehe natula ʻo e ongo ngaahi lea ko eni mei he ngaahi meʻa naʻa tau talanoa ko ē ki ai kimuʻa. ʻOua naʻa ke manavahē, he ʻoku ou ʻiate koe. ʻOua ʻe loto vaivai, he ko au ko e ʻOtua te u fakamālohiʻi koe, ʻio te u tokoniʻi koe, te u poupou koe, hake koe ʻaki e nima toʻomataʻu ʻo ʻeku angatonu. Vakai, ko kinautolu kotoa pē naʻe ʻita kiate koe, te nau mā pea puputuʻu. Te nau hangē ko e meʻa noa pē, pea ʻe ʻauha mo kinautolu ʻoku fai kovi kiate koe. Veesi 12, te ke kumi ʻa kinautolu ka ʻikai ʻiloʻi ʻa kinautolu. ʻIo, ʻa kinautolu naʻe fai kovi kiate koe. Ko kinautolu ʻoku tauʻi koe, te nau hangē ko e meʻa noa pē, pea hangē ha meʻa ʻoku ʻikai. He ko au Sihova, ko ho ʻOtua, te u puke ho nima toʻomataʻu, ʻo pehē kiate koe, ʻoua ʻe manavahē, he te u tokoniʻi koe. ʻOua naʻa ke manavahē ʻa koe, ko e kelemutu ko Sēkope, pea mo kimoutolu ʻa e kau tangata ʻo ʻIsileli, ʻoku pehē ʻe Sihova, ko ho huhuʻi, ko e Tokotaha Māʻoniʻoni ʻo ʻIsileli, te u tokoni kiate koe. Te u foki mai pē muʻa ke mahino ʻa e background ko eni ko ē ʻa e ngaahi veesi ko eni. Hangē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ange. ʻOku ʻikai ke kei talanoa eni ʻa e palōfita ki he tuʻunga ko eni ko ē ʻo e ngaahi meʻa ko eni ko ē naʻe talanoa mai ko ē faiako ʻanenai. Kuo pau ke nau ʻalu nautolu ʻo ngāue pōpula. Ko e akonaki eni ia ʻi he lolotonga ʻenau ngāue pōpula. Ko e akonaki eni ia ʻi he lolotonga ʻenau ngāue pōpula. Fakakaukau ʻa e fānau ʻa ʻIsileli kuo liʻaki nautolu ʻe he ʻOtua. ʻE hā mai leva ngaahi kupuʻi lea ko eni, ko e fakalotolahi, ke ʻoange ʻamanaki kiate kinautolu. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku ou ongoʻi māfana he taimi ʻoku ou fanongo ki he kiʻi kupuʻi lea ko eni, God is in control. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou māfana taimi ʻoku ou fanongo ai, ko ʻene fai pē ʻa e talanoa ʻi ha palopalema, pe ko ha faingataʻa, pe ko ha meʻa ʻoku hoko, ʻoku faʻa ʻohake maʻu pē kiʻi kupuʻi lea ko eni, God is in control. Ko ʻene aʻu ko eni ko ē ki he talanoa ko eni, ʻoku ʻikai ke ngata pē ia ʻi he God is in control, but God was with them. ʻOku kehe ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hono taloni ʻo mapuleʻi e ngaahi ʻiveni kotoa pē ʻoku hoko, mo ʻene hifo ʻo ʻafio fakataha pea mo ʻene fānau lolotonga ʻenau faingataʻaʻia. ʻA ia ko e aʻu mai ko eni ko ē ki he konga ko eni, fakamahino mai ʻoku ʻia kitaua pē ʻa e ʻOtua ʻi he taimi ʻoku ta mamahi mo faingataʻaʻia ai. ʻAlu ʻo aʻu ʻenau ngāue pōpula, ʻave pōpula nautolu ki he fonua muli, naʻe kei ʻiate kinautolu pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻo fakapapauʻi ʻe kau ako lēsoni, ko e hā ha toe ongo fakafiefia ange ʻi he taimi ʻoku te ʻiloʻi ʻoku te ʻalu pē mo haʻate mentor, go through he ngaahi meʻa ʻoku te go through ai. ʻOku ou manatuʻi ʻi he taimi naʻa ku kei ʻi Tonga, fai e kiʻi faitoʻo ko hono tafa nima, lolotonga ʻeku ongoʻi ʻoku ou manavahē, ongoʻi ʻoku ou ilifia, ʻikai ke u ʻilo ha taha ʻi he kau ngāue. Pea ʻasi mai e tokotaha ko e neesi, Siasi Vainī, lolotonga ʻoku kei fakakaungātāmaki ai. Ko ʻene ʻasi mai ko ē kiate au pea ʻoku ou fanongo ki heʻene lea naʻa ne pehē, ko e faifekau eni. Naʻa ku ongoʻi ʻoku ou Hangē kiʻi matoʻo atu e ilifia mo e manavahē, pea naʻa ne hū pē pea mo au ʻo aʻu ki he loki tafa. Pea ko e tokotaha fakamuimui pē ia naʻa ku manatuʻi naʻa ku sio ki ai kimuʻa pea mohe pea fai ʻa e ngāue ko eni naʻe fakahoko kiate au. ʻE kau ako lēsoni. Ko ʻeta hū ko ia ki he mamahi mo e faingataʻaʻia ko ia ʻoku ne uesia kitaua. ʻOku go along pē ʻOtua pea mo kitaua. ʻOku ʻikai hanga ʻOtua ʻo liʻaki kitaua ke ta tuenoa. Pea lolotonga ta ʻi he faingataʻa ko eni, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e faʻahinga ongo makehe ʻi he taimi ʻoku ta fakapapauʻi ai ʻoku ʻiate kitaua pē ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ne mamaʻo meiate kitaua. Mālō Felesi. Mālō ʻaupito Faifekau, e talanoa fakamāfana, mahino ʻaupito. Faiako fakamolemole, ka ke talanoa mai angē ki he founga ke te manatuʻi ʻaki ʻoku ofi ʻa Sihova ʻiate kitautolu lolotonga e fasitanunu ʻa e faingataʻa. Fakamālō atu e fehuʻi, fakamālō foki e Faifekau e kinikini mai e ʻaho ko eni, mahino ʻaupito e konga ko eni pea. Ko e ʻulu foki e ʻaho ni ko e ʻi he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ʻi he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e fakakaukau ki ai, ʻoku ʻikai ke mamaʻo e ʻOtua ia, ʻoku ofi maʻu pē ʻOtua ia, ʻoku ʻi hota tafaʻaki pē ʻo kita ʻa e ʻOtua ia. ʻI he taimi kotoa pē. Tautefito ʻi he taimi ko ē ʻoku te fou ai ʻi he faingataʻa. ʻI he veesi 10 mo e veesi 13 ʻoku kehekehe ʻa e ongo nima toʻomataʻu. Veesi 10 ʻoku pehē ʻe Sihova te u hanga ʻo toʻo ho nima toʻomataʻu. Pea ʻi he veesi hono 13, ko e nima toʻomataʻu ʻo Sihova, ʻoku ne hanga ʻo puke kita. Sai, kapau te u ʻoange hoku nima toʻo, kapau te u luelue mo e fai lēsoni, te u ʻoange hoku nima toʻomataʻu. ʻA ia ko hono mataʻu ʻana ʻe taupotu mai kia au he tafaʻaki hoku hema. ʻA ia te u hanga ʻo mono pehē ʻi hoku nima toʻomataʻu ki ai. ʻA ia ko ʻeku sio ko ē ki ai, ʻoku fakatoumataʻu. Pea ʻe faingataʻa ange, ʻoku ngali faingataʻa nai hono puke au. Ko ʻeku sio, ʻoku ʻikai ke te fiemaʻu ʻe ʻOtua ke ʻi ai ha kiʻi space. Kapau ʻe tuʻu mei he tafaʻaki ko ē, ʻi ai space ia he taimi ko ē te u hanga ʻo stretch out hoku nima. ʻOku ne hanga, hangē ʻoku ne hanga puke hake au, if I may use, kiate ia. Ka ko e ofi ia, ko e meʻa ʻe taha naʻa ku koloʻi ē. Ha meʻa ʻoku, ko au ʻoku ou nima hema. ʻOku ou ʻilo mo fakatoumataʻu lōua. Ha meʻa ʻoku piki ai e nima hema ia, ʻa e nima mataʻu ia, ʻi he Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke ngāueʻaki e hema, pea u fai kiʻi kūkolo, fai kiʻi sio atu ki he kūkolo. ʻE pehē ʻi he tuʻu ko ē ʻa e hotau ongo nima, ʻi he genetic ʻoku kiʻi lahi ange hotau nima toʻomataʻu. ʻIkai ke u ʻilo ki hono ngaahi fakatotolo fakasaienisi, ʻikai ke u toe lave ki ai. Ka ʻoku pehē ʻoku kiʻi lahi ange hoto nima toʻomataʻu, kiʻi lōloa ange hoto nima toʻomataʻu ʻi hoto nima toʻohema. Ka ʻoku ou sio pē hangē, ʻikai ke u toe lave, ʻikai ke u toe mahino e fakakaukau. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ou fou ai he faingataʻa, ʻoku ou fakafehuʻi au pe ko fē ʻOtua. Fakafehuʻi au pe ko fē ʻOtua. Ka ʻoku ou ʻilo ʻoku taumamaʻo, ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku ʻafio ʻi fē ʻOtua. Ko e foʻi fetuʻu ofi taha ko ē ki māmani, ko Proxima Centauri. Ko e laʻā ʻoku 93 miliona maile ki māmani. Ko e foʻi fetuʻu ofi taha mai ko ē ki māmani, ʻoku 25 trilioni maile. ʻIkai ke ʻilo pe ʻoku tau lava fakakaukau ki he lahi ko ē trilioni. Ka ʻoku pehē ko ē, ka ko hono fua, ʻoku piliona ʻe 1000 he trilioni ʻe taha. Pea miliona ʻe 1000 he piliona ʻe taha. Pea ko e trilioni eni ia ʻe 25, ʻa e mamaʻo ʻo Centauri kia au, ki māmani. Pea kapau ʻe tukuange mai ʻa e ha foʻi kamosi ha maama, pea mei he foʻi fetuʻu ko eni, ʻe feʻunga mo e taʻu ʻe nima ʻa ʻene fononga mai ʻi he speed of light. 3.0 times 10 to the 8. 300 miliona mita ʻi he sekoni. ʻE feʻunga mo e taʻu ʻe nima ke ne fononga mai ʻa e foʻi maama ko ia ke aʻu mai kiate au, pea mei he fetuʻu ofi taha ko ē ki māmani. My goodness. Pea u toki fakakaukau pea ko e ʻata lahi ko ē kiate au. Sai ia. Neongo ʻeku mamaʻo fau ʻa e fetuʻu ko eni, pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku ʻafio ʻi fē ʻOtua hono mamaʻo meiate au. Ka ko e fakalotolahi ko ē kiate au, ʻoku pehē mai, Saia, ʻoku ou tuʻu pē au ho tafaʻaki. ʻOku ʻi ho ʻafioʻanga pē koe ia ʻiate au. Neongo ʻa e taumamaʻo fau ho mafimafi meiate au. Pea ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ia naʻe feinga e ʻOtua te u hanga puke koe ho nima toʻomataʻu. ʻAi kiʻi talanoa vave pē. ʻA e hanga ko ē mei Foa ki Lifuka, faʻa lue ai mo e tangataʻeiki, teʻeki ai ha ʻāhanga. Pea taimi ko ē ʻoku kiʻi loloto ai e tahi ʻoku kiʻi faingataʻa, kiʻi fefeka e tafe ʻau. ʻOku ʻikai ke u toe fakafehuʻi au ia ke u fehuʻi, ʻe tangataʻeiki, te ke puke mālohi au, naʻa tafia au. ʻOku ʻikai ke u toe fakafehuʻi, ko e meʻa pē ʻoku fai ko e ngono ange hoku nima ki he tangataʻeiki, pea ne hanga taki au ʻi he tahi ʻau ko eni. ʻOku ou manatuʻi maʻu pē tangataʻeiki mo e fakalotolahi. ʻI he moʻui ko eni ʻoku ou fononga ai, ʻoku ou fakalotolahi maʻu pē ke u ʻilo ʻoku ou ʻi he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito fai lēsoni. ʻĒmeni. Mālō muʻa tangata teuteu. Mahino pē ʻoku lahi e taimi naʻe toki he teuteu e lēsoni. Kole pē ki he ʻEiki ke ne hokohoko atu e maluʻi ʻetau talanoa. Hoko atu ki he ʻaho hono hoko, ʻa e faifekau. Talanoa mai angē ki he hanu ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Pea mo e ʻamanaki ʻoku ʻave ʻe he ʻOtua maʻanautolu. Mo e lēsoni ʻoku tau lava ako pē mei ai. Mālō ʻaupito e Toketā, ʻa e ʻomi e fehuʻi, pea taimi tatau fakamālō ki he faiako ʻi he ngaahi tānaki mālie, fakatātā mahino, ʻoku ʻomi ʻaki e lēsoni ke toe ofi ange, mo toe mahino ange kiate kitautolu kau ako lēsoni. Kau haʻu muʻa ki he fehuʻi ko ia kuo ʻomai, tau aʻu mai ki he tohi ko eni ko ia Selemaia. Pea nofo ai e fakamamafa ʻi he vahe ko ia hono 29. Pea hangē ko ʻenau lave ki ai ʻanenai ange, ko ʻetau talanoa tautolu ia ko eni kuo lolotonga ngāue pōpula fānau ia ko ia ʻa ʻIsileli. Nau lolotonga ngāue pōpula nautolu ia. Pea ʻi he Saame 137, Saame 137 ko e taha eni e ngaahi Saame ʻiloa moʻoni, veesi ʻuluaki pē te u lau, naʻa mau nofo ki lalo ʻi he veʻe vaitafe ʻo Pāpilone, ʻio, naʻa mau tangi ʻi heʻemau manatu ki Saione. Kiʻi hiva ko eni ʻoku manako ki ai e toʻutupu, pea mahalo pē pehē mai e tokolahi. Kiʻi hiva motuʻa eni ia, taimi ia ko ē, kau mātuʻa, by the rivers of Babylon. Ko e kiʻi fehuʻi ko eni ko ē naʻe ʻomai ko eni ko ē ʻo makatuʻunga hono tohi ko ē kiʻi hiva, te mou fakatokangaʻi ʻi ʻolunga ʻi he subtitle ko ē Saame 137 ʻoku ʻi ai e fehuʻi ko eni, How shall we sing the Lord's song? ʻE anga fēfē ʻemau hivaʻi ʻa e hiva ʻa e ʻOtua ʻi he fonua muli? Ko e lea eni ia ʻa e taha ʻoku mole moʻoni pē ʻamanaki ia. Lea eni ia ʻa e taha ʻoku ʻikai ke ne ʻiloʻi pe ko e hā e ikuʻanga e moʻui pe ko e huʻu ko ē ki fē ia. He kuo ʻave eni ia kinautolu, ʻave nautolu, ʻave pōpula nautolu ki Pāpilone, pea ko e fakafehuʻi, ʻe anga fēfē ʻemau hiva, ʻe anga fēfē ʻemau lotu, ʻe anga fēfē ʻemau fakafetaʻi ki homau ʻOtua ʻi he fonua muli ko eni. Pea ko e fehuʻi ʻoku ʻomai, ko e ʻuhinga ko e fakakaukau ko ena ʻiate kinautolu, ko Selusalema pē taha te nau lava ai ʻo fakafetaulaki ki honau ʻOtua. Pea fai leva e tohi ko eni, hū mai leva ʻa Selemaia. Fai leva ʻe Selemaia e tohi ko eni. Tohi ko eni hangē ha kikite naʻe ʻosi fai pē ʻe Selemaia kimuʻa, ko e ʻuhinga ka hoko mai e taimi ko eni, naʻa ku ʻaware pē naʻe ʻosi fai ko e tohi ko eni kiate kinautolu. Ko e kiʻi veesi ko eni te u toʻo mai pē muʻa ʻoku ou ʻiloʻi, ʻoku ou tui ʻe lave lahi mai ki ai ʻa e faiako ia ʻanai ange, ʻa e Selemaia vahe 29 pea mo e veesi ko ia hono 11. Selemaia vahe 29, pea mo e veesi ko ia hono 11. ʻOku ou loto ke u hanga ʻo lau e kiʻi veesi ko ia pea toki talanoa mai pē ki ai ʻa Saia ʻanai ange. Ko e kiʻi veesi eni ʻoku lahi hono ngāueʻaki, lahi ʻaupito hono ngāueʻaki. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻiate au e ngaahi tuʻutuʻuni kuo u tuʻutuʻuni kiate kimoutolu. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ki he fiemālie, kae ʻikai ki he kovi. Koeʻuhi ke foaki hoʻomou ʻamanaki kiate kimoutolu ʻi he ikuʻanga. Fakaongo mālie kiate au hono ngāueʻaki e kiʻi veesi ko eni lea fakapālangi, "For I know the plans I have for you." Ko e ʻuhinga ʻeku toʻo mai ʻaki e kiʻi veesi ko eni kimuʻa ke foki ki he ngaahi veesi ko ē kimuʻa. ʻI he lolotonga ko ē ʻetau fakaʻofoʻofaʻia ko ē kiʻi veesi, ko e context ko eni ko ē veesi ko eni, ʻa e talanoa ko eni ko ē ʻo Selemaia vahe 29 veesi ʻuluaki ki he veesi hono 10. Faʻa fakakaukau pē mahalo e tokolahi pea tau ngāueʻaki pē ʻo e kiʻi veesi sai eni. Faʻa ngāueʻaki he taimi birthday ʻo hanga ʻOtua ʻafioʻi ʻene palani maʻa kitautolu. Ka ko hono ʻuhinga ʻona ʻi he context ko ē talanoa, ko e ʻuhinga ko e mole ko ē ʻamanaki ko eni ko ē mei he fānau ʻa ʻIsileli, hono ʻave pōpula nautolu, nau fakafehuʻia, "How shall we sing the Lord's song?" ʻE anga fēfē ʻemau hiva ʻa e hiva ʻa e ʻOtua, ʻe anga fēfē ʻemau lotu mo ʻemau fakafetaʻi kiate ia ʻi he fonua muli ni. Pea toki hā mai leva ʻa e ʻOtua ʻo fakamatala ngaahi meʻa kotoa ko eni, ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, kiate kimoutolu kotoa pē kuo fetuku pōpula. ʻA kimoutolu kuo puleʻi ke fetuku ʻi Selusalema, mou langa ngaahi fale. ʻOku ou tui ʻe lingi pē eni ki he fehuʻi ko ē naʻe ʻomai ko ē ʻanenai ʻe Toketā he kamataʻanga. Hā nai ʻuhinga ʻoku tau moʻu nofoʻia ai he mamahi ʻo ʻikai ke toe ʻilo mei he tafaʻaki ʻe taha. Ko e lolotonga eni ko ē ʻenau ngāue pōpula, talaange ʻe he ʻOtua, tuku ʻo toe fakakaukau meʻa pehē ia. Mou langa ha ngaahi fale, tō ha ngaahi ʻakau, tō ha vesitapolo, faʻu ha ngaahi fāmili, mou nofo fiefia lolotonga taimi ʻa e momeniti ko eni. Pea ko e lolotonga ko ē, manatuʻi kuo lohiakiʻi foki nautolu e kau palōfita loi. Ka ko e meʻa eni ko ē naʻe lea ko ē ki ai ʻa Selemaia. Talanoa mai ki ai ʻi he faiako ʻanenai ia. Pea ko e lolotonga ko eni ko ē ʻenau kei tālafili ʻi he ngaahi lea ko eni ko ē mo e ngaahi fekau kuo talaange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. Pea hū mai leva ki he veesi 11. "For I know the plans I have for you." Mou fanongo mai moutolu kiate au, he ko au ʻoku ou ʻiloʻi ʻa e palani kiate kimoutolu. Pea kapau te ta hanga mahinoʻi mālie ʻa e veesi ʻuluaki ko ē vahe 29 ʻalu ʻo aʻu ki he veesi 10, ko ʻene toki mahino mālie leva ia kiate kitaua ʻa e kiʻi veesi 11, ʻa e pehē mai ko ē ʻOtua, he kuo u ʻilo au ʻa e palani kiate kimoutolu. ʻOua te mou toe ʻakaʻaka fute mai he toe lahi ange hoʻomou mamahi, mou fai e meʻa ko ē ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu. Move on, langa ngaahi fale, tō e ngaahi ʻakau ke mou maʻu moʻui mei ai, fakalele ngaahi pisinisi, maʻu hamou ngaahi fāmili, veesi hono 7, pea kumi ke melino ʻa e kolo ko ia ʻa ia ʻoku ou pule ke fetuku pōpula kimoutolu ki ai. Te u ʻomai pē ngaahi meʻa lalahi ko eni ke fakamahino ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e konga ko eni fai lēsoni kae ʻumaʻā faiako. Veesi ko ē hono 4, vahe 29. Feinga mai e ʻOtua ke mahino kiate kinautolu. Ko hai naʻa ne ʻave pōpula kimoutolu? Ko au, naʻa ku puke ke ʻave pōpula kimoutolu. Manatuʻi ko e ola ni ʻenau talangataʻa mo ʻenau faiangahala. Veesi ko ia hono 7, kumi ke melino ʻi he feituʻu ko ia ʻoku ʻave pōpula kimoutolu ki ai, he te mou maʻu pē ʻa e fiemālie ai. Pea mo e veesi ko hono 10, puke maʻu e ʻamanaki lelei, he ʻe toe ʻahia pē ʻa kimoutolu ʻe he ʻOtua ʻo ka hili ange ʻa e taʻu ʻe 70 ko ia kuo ne ʻosi palōmesi mai. Palōmesi ko eni ʻOtua, ʻoku ou manatu ki he Sēnesi 28, veesi 15. Te u tauhi koe, ʻikai te u liʻaki koe. Ko e konga fakamuimui ko ē veesi, ʻoku mālie lahi taha e konga fakamuimui ko ē veesi ʻoku pehē. Te u fakapapauʻi, ko e talaʻofa kotoa pē kuo fai kiate koe, kuo pau ke fakakakato ia. Every promise, every promise kuo fai kia koe will be fulfilled. Ko e ngaahi palōmesi ʻe fiha ʻoku tau tōnoa ai ʻetau ʻamanaki ko e ʻuhinga ko ʻene ʻikai ke hoko. Ka ʻoku pehē mai ʻOtua ia, ʻe kau ako lēsoni. ʻOku ou fakapapau atu ko e palōmesi kotoa pē kuo ʻoatu, pe ko e talaʻofa kotoa pē kuo fai kiate kimoutolu, kuo pau ke fakakakato ia. Pea ʻoku fai totonu ʻe he ʻOtua ia ki heʻene lea. Ko e konga pē ia ʻoku fai ki ai e lave ʻe fai lēsoni, mālō. ʻĒmeni. Mālō muʻa, tangataʻeiki faifekau. ʻĒmeni. ʻIo, faiako. Ko e hā e palani ʻa e ʻOtua kiate kitautolu? Talanoa mai ki ai. Fakamālō, fakafetaʻi he vahevahe folofola tau fanongo ki ai. Pea ko hono melie ia ʻo ʻetau fononga he māmani ko eni, ʻi heʻetau ʻilo ʻoku ʻi ai e palani ʻa e ʻOtua. Neongo ʻoku ʻi ai pē palani ʻaʻaku ki heʻeku moʻui, pea mo hoku fāmili. Kae fakafetaʻi, ko e māfimafi, ʻoku ʻi ai ʻene palani ki heʻeku moʻui. Tautefito pē ki he fononga ʻoku tau fai ʻi he māmani ko eni. Pea taimi lahi hangē ko e lave ʻa e faifekau, hangē ko ʻoku ngali tuenoa e moʻui he nofo pōpula fakalaumālie ʻi he māmani ko eni. Ka ko e hangē ko e foʻi fakakaukau ʻuluaki, ke u hanga ʻo ʻiloʻi, ʻe kau ako lēsoni, kae ʻumaʻā e kau fanongo, ko Sihova, ko e Māfimafi, naʻa ne ʻomi au ki heni, naʻa ne ʻomi au ki Fisi ni. Ko e hā pē feituʻu ʻoku tau ʻi ai, ko Sihova, naʻa ne ʻomi au. Pea ko hono ua, ʻa ia ʻoku ou toe repeat pē au ʻa e konga ʻa e faifekau, fakamolemole. Ko e hā pē tuʻunga ʻoku ou ʻi ai, ʻe ngāue pē ʻa Sihova ia ʻi he meʻa ko ē, ʻi he kulovela ko ē ʻoku ou ʻi ai. ʻI he tuʻunga pē ʻoku ou ʻi ai, pe ko ha feituʻu pē ʻoku ou, tuku ke u fakaʻosi atu ai leva e veesi 12 naʻe lau mai he faifekau ia, veesi 11. Ka u hanga fakaʻosi atu ʻa e palani ko ē ʻa e ʻOtua, ʻi heʻenau nofo ko ē ʻi Pāpilone. Naʻe meʻa naʻe fakaʻamu e ʻOtua ke hanga he fānau ʻa ʻIsileli ʻo fai. Veesi 12 ki he veesi ko ē hono 14, pehē mai e lau e veesi ko eni. Pea te mou toki ui kiate au, pea te mou ʻalu ʻo lotu kiate au, pea te u fanongo kiate kimoutolu. Pea te u fanongo kiate kimoutolu. ʻOku ou tui ko e konga mahuʻinga eni ia ki he fānau ʻa ʻIsileli, mo kitautolu ʻi he nofo pōpula he māmani ko eni. Ko hoʻo ui te u fanongo. Ka ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ia. Neongo ʻetau nofo mamaʻo ʻi he māmani ko eni, ko e taimi ko ē te tau ui ai, ʻikai ke pehē ia, mahalo pē te u hiki tepi pē hoʻo kole mo hoʻo tangi, kau toki fanongo ki ai ʻapongipongi. ʻIkai. Talamai pē ʻe Sihova ia he Māfimafi ia, ʻoku ou fanongo kiate koe. Veesi 13. Pea te mou kumi mo ʻiloʻi au, ʻo ka mou kumi kiate au ʻaki homou loto kotoa. ʻOku ou tui ko e fakapulipuli ia ko ē he kiʻi vahe ko eni. Kapau te ke kumi kiate au, te ke ʻiloʻi pē koe ia au. ʻOua te ke toe tali koe ki he ʻaho, ki he hāʻele angaua mai ʻa Sīsū, ʻikai. Ko e tali ko ē kia koe, ko ho loto. Kapau te ke kumi fakamātoato kiate au ʻaki ho loto kotoa, te ke hanga pē koe ʻo ʻiloʻi au. Ka ko e veesi 14 pehē, pea pehē ʻe Sihova, te mou ʻilo au, pea te u liliu homou fakapōpula, pea te u tānaki ʻa kimoutolu mei he ngaahi puleʻanga kotoa pē. Ka ʻoku ou tui ko hono fakaʻosinga ia ko ē ʻo e ʻata lahi ʻo e moʻui ko eni. Kāinga fanongo, kae ʻumaʻā e fāmili pea mo e siasi, mo e fanga tokoua. Te u hanga ʻo tātānaki ʻa kimoutolu. Te u fanongo kia kimoutolu, pea te u fakamoʻui kimoutolu. Mou moʻui, ʻa e kiʻi fakahua. Lolotonga sitaka atu foki e hoa ʻi Solomone. Pea ʻoku ʻikai taʻepau pehē ʻa e palani ʻa ko ē ʻa e ʻOtua. Pea hangē ko e kiʻi talanoa fakahua ko eni. Ka ʻoku ou sio atu pē ʻoku mo malimali mai ʻi hoʻomo sio mai ki he kiʻi talanoa ko eni. Pea kapau, pea ʻange mai ʻa haku miliona he taimi ni, kau fai ha foʻi ngāue makehe. Ke u totongi e ʻEa Pasifiki ke, neongo pē kuo tala mai e tala ia. ʻIkai, ka naʻe ʻikai ke finangalo pehē ʻa Sihova ia, ʻa e Māfimafi ia ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻOua te ke toe fai koe ha kiʻi ngāue kehe. He ko eni, ko e foʻi fakakaukau ko ē ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki e ʻata lahi ko eni ʻo e ʻOtua Māfimafi. Ka u ka ʻalu atu, te u hā? Te u ʻalu atu pē au ia. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakaʻofoʻofa, ko e foʻi taʻu pē 70. ʻIkai ke u toe repeat e konga ko eni ʻa e lave ki ai e faifekau. Taimi te u haʻu ai, te u haʻu ai. ʻIkai ke taʻepau ʻa e folofola ia pea mo e palani ʻa e ʻOtua kia kitautolu ʻi heʻetau fononga ʻi he maama ko eni. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia fai lēsoni ʻoku manatuʻi ke fai atu ai ha lavelave he palani ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa kitautolu. ʻOku ʻi heni pē ʻOtua ia. ʻOku ʻikai ke mamaʻo e ʻOtua ia meia kitautolu ʻi heʻetau nofo he maama ko eni. Mālō ʻaupito. Fai lēsoni. Mālō ʻaupito faifekau, mālō ʻaupito faiako. ʻOku fuʻu mahino ʻaupito mo vaevae. ʻOku ou fakafofongaʻi pē faifekau e faiako ʻe maʻu fakalahi atu kiate koe. Te tau hoko atu ki he konga fakaʻosi ʻo e lēsoni. Our Father's plan. Talanoa mai ange tangataʻeiki faifekau ki he fakakaukau ko e taimi ʻoku hoko ai e faingataʻa, ko e taimi ia hoto akoʻi. Mālō ʻaupito e toketā, fakamālō ki he faiako ʻi he lave māfana mai konga mo mahino e lēsoni. Kau haʻu ki he fehuʻi ko eni, talanoa ki he fakakaukau ko ia, hoko e faingataʻa, ngali ngāueʻaki e foʻi lea ko eni ko e discipline, ē? Ngāueʻaki e lea discipline ʻoku mahalo kehekehe pē foki ʻetau mahino he taimi lahi. Ko e taha ia ʻoku ngāue, taha ia ʻoku ngāue lahi heni ʻi he akoʻanga, ʻi heʻeku kiʻi fatongia ngāue ko eni ʻoku ou fakahoko akoʻanga Fultoni. Ko hono ui ʻa e fakataha ko e kōmiti ko e discipline. Pea ko e talu ʻeku ngāue mo hono fakafehuʻia au e tokolahi. Hā ʻoku aʻu ke maʻu poate ako kimui ange, fehuʻi he sea poate ako, e palesiteni Maveni. E faifekau, hā ʻoku ʻikai ke lahi ha ʻasi mai he lipooti e ha discipline ʻoku fai e ako. Pea ʻikai ke u lava tali ʻa lelei e fehuʻi, ka ko hono moʻoni, ʻe maʻu founga ko e fakangāueʻaki ko e discipline. Ko e ʻuhinga ko e fakakaukau ko e tokolahi ko e pehē pē discipline ʻi heʻetau fakakaukau faka-Tonga ko e tautea. Ka ʻi he mahino ko ia faka-Hepelū pea mo e kau Kalisi ko e discipline ia ko e ako, education, learning. Pea talanoa heni ʻa tohi ko e Hepelū, te u ʻomai heni, ko hono akoʻi lahi ia e moʻui. Manatuʻi ʻoku ʻikai ko e finangalo ia ʻOtua ke fakaʻauha pe tauteaʻi ha taha. Ko e finangalo ia ʻOtua ia ke fakafoki mai tautolu kiate ia. Ko hono akonekina tautolu. ʻO haʻu ia ki he tohi ko ē ʻa Hepelū, ʻe kamata lau pē pea mei he veesi ko ia hono 6 vahe 12, he ko ia ʻoku ʻofa ki ai e ʻEiki ʻoku ne tautea. ʻOku ne akonekina. Ko ia ʻoku ʻofa ki ai e ʻEiki ʻoku ne tautea, pea ʻoku ne teʻia e foha kotoa pē ʻoku ne maʻu. Kapau te mou kātaki e tautea, pea ʻoku fai ai ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu ʻo taau mo e ngaahi foha. He ko e foha fē ia ʻa ia ʻoku ʻikai tautea ʻe he Tamai. Kuo pau ke tau fou tautolu ia he meʻa ko eni. Discipline. Kae maʻu ha ola ʻoku lelei mo fakafiemālie. ʻO hifo ki he veesi ko eni ko e 8, pea kapau ʻoku ʻikai tautea ʻa kitautolu ʻa ia ʻoku tau tofu ai kotoa pē, pea tā ko e tupu feʻauaki ʻa kimoutolu, pea ʻoku ʻikai moʻoni ko e ngaahi foha. Kae ʻumaʻā naʻe tautea ʻa kitautolu ʻe he ngaahi tamai ʻo hotau sino, pea tau fakaʻapaʻapa ki ai, ʻe ʻikai lahi muʻa ʻetau fakavaivai ki he Tamai ʻo e ngaahi laumālie pea moʻui. Te u ngata pē ai. Ko e tokotaha ʻoku ne talanoaʻi lahi taha ngaahi ʻetau talanoa ko eni ko Paula. Lahi taha talanoa Paula ʻi he Fuakava Foʻou ʻene hanga laveʻi ngāueʻaki e kiʻi foʻi lea ko eni discipline. Hanga ʻe Paula ia ʻo ʻomai e kiʻi foʻi lea ko eni ʻi he tuʻunga makehe, ʻo ne hanga ʻo ʻomai ko e discipline ʻoku ʻalu ia ʻo aʻu ʻene talanoaʻi ko ia e tui. ʻOku ne ʻomai e ʻamanaki. ʻOku ne ʻomai e ʻamanaki. Pea ne toki fakamatala ai e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne fou ai. Pea pehē mai leva ʻe Paula, ʻoku ʻikai ke u hano mo lāunga. He naʻe ʻikai ke u mei aʻu ki he tuʻunga ko eni, ka ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ku fou mai ai. Lau ʻe Paula ia ngaahi mamahi, ngaahi faingataʻa, ngaahi palopalema, ko e ngaahi tools, pe ko e ngaahi meʻangāue, ke ne discipline ia, pe ʻoku ne hanga ʻo akonekina ia, ʻo akoʻi mo teuʻi ia, ke aʻu ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻene moʻui. ʻOku ou fakaʻamu pē te tau sio pehē kau ako lēsoni. Ka ʻikai ke tau sio ko ha meʻa, ko ha tautea ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ē? Loma vahe 5, veesi 4 ki he 5, pea mei he faʻa kātaki ʻa e ʻilo. Pea mei he ʻilo ʻa e ʻamanaki lelei. Pea ʻoku ʻikai fakamā ʻe he ʻamanaki lelei, he koeʻuhi kuo lilingi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia kuo foaki kiate kitautolu. Loma vahe 12, veesi 12. ʻO fiefia ʻi he ʻamanaki lelei, pea faʻa kātaki ʻi he mamahi, pea fai maʻu ʻo fakakūkafi ʻi he lotu. Te u ʻomai kiʻi fakakaukau ko eni, lolotonga ʻetau talanoa ki he ʻamanaki lelei, tau talanoa ki he tui. Tau fakatonga pē foki e tui, ʻa e faith ko e tui. Pea tau toe fakatonga pē mo e believe ko e tui. Faithful. Haʻu e faithful pea mei he faith. Pea tau fakatonga ʻe tautolu ko e faitotonu. Tuku ke talanoa ʻa e faitotonu. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki ha ongo meʻa mali. Ko e foʻi lea eni ʻoku lahi hono ngāueʻaki. ʻOku ʻikai ke tau ngāueʻaki ʻe tautolu ia e faith, ka ʻoku tau talanoa faithful tautolu ia, faithfulness. Ke na fefaitotonuʻaki. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ke na fefaitotonuʻaki, ʻoku ʻomai ia kiate kitautolu e fakapapau ko ia e ʻaho ko eni ko ē ʻoku fai ai ko ē ʻa e mali. Te u tauhi koe ʻi he moʻui lelei mo e mahamahaki, ʻi he koloaʻia pea mo e masiva. ʻI ha tuʻunga pē ʻo e moʻui, kae ʻoua leva kuo toki fakamāvae ʻa kitaua ʻe he mate. ʻOku fēfē e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai pea mo hotau ʻOtua? ʻI he ʻamanaki, pea mo e tui, pea mo e ʻofa, ke lalanga ai e faithful. Ko ʻene ʻalotāmaki pē, pea ʻikai ke ta toe faitotonu. Ka ʻoku ou hanga ʻo ʻomai e kiʻi fakatātā ko eni, ko fē pē tuʻunga e moʻui ʻoku ta ʻi ai. Aʻu ʻo ʻave ʻo ngāue pōpula, kae ʻoua pē kuo toki fakamāvae taua ʻe he mate, ʻoku ou fakaʻamu pē pehē ta faitotonu ki hota ʻOtua. Pea ko e kiʻi fakatātā pē ʻoku ʻomai ʻe fai lēsoni ʻaki ʻeku ongoʻi ngaahi akonaki ʻoku ʻomai ʻe Paula ʻa e tuʻunga kuo aʻu ki ai ʻene moʻui, ko e ʻuhinga ko e discipline pe ko e akoʻi ʻi he ngaahi fakatamaki pe ngaahi faingataʻa kotoa pē ko eni ʻoku hoko ki ai. ʻOku ou fakaʻamu ko e pehē, ko e taha eni ʻoku lave ko ē ki he fakapapau. ʻIkai ke ʻi he taimi tuʻutāmaki mo e tuʻumālie, mahamahaki pea mo e moʻui lelei. Ka ʻikai ke taimi pē ko e moʻui lelei pea mahamahaki pē pea liʻaki. Pea tuʻumālie pē pea tauhi pea ko e masiva pē pea liʻaki. ʻOku ta tauhi faitotonu pē ke ne akonekina ʻeta moʻui. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ke toki fakamāvae taua, ʻoku toki fakamāvae pē ʻe he mate. Mālō. Mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau. Kimuʻa pē ke ke fakamāʻopoʻopo mai e lēsoni, ka ʻoange e fehuʻi fakaʻosi ko eni ki he faiako. Faiako, talanoa mai ange ki ha founga ʻoku tau lava ʻo vahevahe atu ʻetau ʻamanaki ki ha taha ʻoku lolotonga tau pea mo e faingataʻa. Mālō ʻaupito e fai lēsoni, pea mālō e maʻu ʻofa. Pea manatu ki he talanoa ko ia e talitali e faifekau ʻaki ʻa e tī. Pea ʻoku tatau hoʻomou maʻu ʻofa pea mo e lea ko ē ʻa e tangataʻeiki faifekau. Talu e hū ʻa e vai māfana ʻi he talitali ha malanga, ko ʻene toki hū eni ʻoku hū hala ai. Mālō ʻaupito e faifekau. Konga fakaʻosi eni ʻo e tali ko eni. Pea naʻe laveʻi mai ʻe he faifekau e ʻatamai ko ia ʻo e Kaliki. Kiʻi ʻatamai ko ē ʻa e Kaliki, ʻoku ou tui ko e kiʻi konga ia ʻoku mahuʻinga. ʻAtamai ko ē ʻa e Kaliki, ko e foʻi lea ʻoku ofi taha, pea te ne lava fakafetongitongi ʻaki ʻa e discipline ko e ako. Pea fakatokangaʻi ʻoku toe ngāueʻaki pē ʻe Paula ʻi he veesi 6 ʻa e foʻi lea ko e tautea. ʻA ia ko e foʻi tolu ko ia, discipline, tautea pea mo e ako. Lava pē he Kaliki ia ʻo fakafetongitongi ʻaki ʻi heʻene moʻui pe ko ʻene fononga. Fakatokangaʻi pē foki he ngaahi, hangē ko e ngaahi university, kei maʻu pē hono fakahingoa ko ia e ngaahi vaʻa ko ia e ako. Kei maʻu pē e ngaahi ʻulungaanga ko e kau Kaliki ʻe hono ngāueʻaki vaʻa ki he saienisi, ʻoku ui ko e discipline. ʻE tonu nai ke u pehē ko e tautea ʻo e saienisi, pe ko e ako. Tonu pē ako e saienisi. Ka ʻi he ʻatamai ko ē ʻa e Kaliki, ʻe tonu pē ke ngāueʻaki e tautea ia ko e ako, ko e ako. Ngāueʻaki pē ʻe Paula. Ka ko e foki mai pē ki he fehuʻi ko eni ʻo e ʻaho ko eni, ko e hā e founga ke vahevahe ai e ʻamanaki lelei pea mo ha taha ʻoku fou ʻi he faingataʻa. Pea ko e founga eni, manatuʻi ʻe tataki koe ʻe Sihova ʻi he faingataʻa. Manatuʻi ʻe tataki koe ʻe Sihova ʻi he faingataʻa. ʻOku ʻi ai e foʻi lea mālohi ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula he veesi hono 8. Koeʻuhi, ʻi hono tataki koe ʻe Sihova, kapau he ʻikai ke ne tautea koe, ʻoku ʻikai ke ʻofa ia ʻiate koe. Pe ʻoku ʻikai ko e foha koe ia, pe ko e ʻofefine koe ia ʻo e Māfimafi. ʻOku ʻi ai e foʻi lea ʻoku ou fie lau mai he veesi 8 ke tau fanongo kotoa ki ai. Ka ʻoku ʻi ai e foʻi lea mālohi fau ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻi he foʻi konga ko eni. Pehē he veesi 8. Pea kapau ʻoku ʻikai tautea kimoutolu, ʻa ia ʻoku totofu ai kotoa pē, pea tā ko e tupu feʻauaki koe. Pea ʻoku ʻikai moʻoni ko e ngaahi foha koe. Kapau ʻikai ko e foha kehe koe. Sio ki he mālohi ʻene ngāueʻaki ʻe Paula. Kapau ʻoku ʻikai ke tautea koe ʻe Sihova, kapau ʻikai ke tali e tautea ʻa Sihova, ko e foha feʻauaki koe. Foha kehe koe ia. Pea mei he ngaahi ʻofefine mo e ngaahi foha ko ia ʻo e Māfimafi. Fakafetaʻi. Taimi lahi foki ʻoku fou he faingataʻa pea hangē ʻoku faingataʻa ke te tali. Ko e ʻata lahi, tali. Tali ʻa e tautea pea mo e ako ko ē ʻa Sihova. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻaki. Kau foki he veesi ʻuluaki ki he veesi 4, ʻi he palani ko ia ʻi he vahe ko eni hono fakahū mai e veesi ʻuluaki ki he 4, neongo ʻoku laveʻi mālohi mai he lēsoni ia, ʻa e veesi 6 ki he veesi 13 ko eni, lave mai ki ai e faifekau. Ko e tuku ke u lau atu. He ko e konga ʻuluaki ia ko ē ʻo e tali ʻo e discipline pe ko e ako pe ko e tautea mei he veesi 6 ki he veesi 13, ko ʻetau ʻuluaki fai ʻa e konga ko ia ko ē ʻi he veesi ʻuluaki ki he 4. Tuku muʻa ke u lau atu ʻa e kiʻi fanga kiʻi konga he ngaahi veesi ʻuluaki ki he veesi 4. Vahe tatau pē. Ko ia ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu he ʻao ʻo e kau māʻoniʻoni tokolahi, pehē, ke tau siʻaki foki ʻa e meʻa mamafa kotoa pē mo e angahala ʻoku tau moʻua ngofua ki ai. Pea tau feleleʻi ʻi he fakakukafi ʻa e fakapuepue kuo tofi ʻi hotau ʻao. Veesi 2, veesi 2, veesi mālie moʻoni. ʻO sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e tui. ʻA ia naʻa ne kātaki ʻa e pekia ʻi he ʻakau, pea ne taʻetokanga ia ki he fakamā. Ko e meʻa ʻi he fiefia naʻe tuku ʻi hono ʻao, pea ʻoku ne nofo ia ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai. Te u ngata ai. Ke u hanga ʻo tali e discipline ʻa e ʻOtua, ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi fakaʻamu mai kia Paula ke u hanga ʻo fai. ʻUluaki, hanga ʻo vetevete ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku mamafa mei heʻete moʻui. ʻUlungaanga, ko e loi, ko e kapekape, ko e fasituʻu. Mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku fakamamafa ki heʻete moʻui. Pea ko hono ua, sio fakamamaʻu kia Sīsū. ʻOku fēfē ʻete sio fakamamaʻu kia Sīsū? Ke te hanga ʻo tali, kuo ʻosi hanga ʻe Sīsū ia ʻo ikuna. Naʻe aʻu ia ki he mate, ko e kiʻi mamahi au ko ē he ʻaho ni, teʻeki ke u aʻu au ki ai. Ke tāmateʻi au, hūfanga pē he lotu mo e fakatapu. Ke tāmateʻi au. Sio kia Sīsū, ko ia kuo ʻosi fakahaohaoaʻi ʻene moʻui, kuo ʻosi aʻu ia ʻo tāmateʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ne ikuna. Pea ke u sio fakamamaʻu ki ai. Ke hoko ʻa ʻene pekia, pea mo ʻene tui, hoko ia ko ʻeku pekia, pea mo ʻeku tui, ʻi heʻeku fononga ko eni. Ko e kapau ʻe fakatonga e veesi vahe 12, ʻoku ʻi ai e vahe 11. Pea ko e vahe 11 ko hono fakaʻatalahi mai ia ʻa e tokotaha naʻa ne fou mai ʻi he discipline ko eni ʻoku ou fou ai he ʻaho ni. Pea mo e ako, pea mo e tautea ʻoku ou fou ai he ʻaho ni. Ko e tokotaha pē eni ia ko ʻEpalahame mo Taniela mo Siosefa mo Mōsese. Hui pea mo e kili ʻo hangē ko au. Ko e tangata pē ʻa kinautolu mo e fefine pē ʻa kinautolu. Ka ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ko e ʻatalahi ia. Te ke lava pē ʻo ikuna, tukuange e ngaahi meʻa ʻoku mamafa pea ke sio fakamamaʻu kia Sīsū. Pea te ke lava ai ʻo tali ʻa e discipline pea mo e ako ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki hoʻo moʻui. He te ke lava pē koe ʻo ikuna. Ko hono ʻuhinga te ke lava ai, pea ko e ʻamanaki ia. He ko e kau fakamoʻoni tokolahi kuo nau ʻosi ikuna ʻa e moʻui ko eni. Pea te u lava pē ʻo ikuna ʻi he meʻa mo e nāunau naʻa nau ikuna ʻaki. Hangē ka au e fai lēsoni pea mo e faifekau. Naʻe hangē ko ē naʻe hū e tamai pea mo e faʻē Tonga ia ki he ʻunivēsiti ko eni ko e kau Kaliki. ʻI he faʻahinga mindset ko ē ʻa e faʻē pea mo e tamai Tonga. Masiʻi e ongo tama. ʻOsi hanga e tangataʻeiki ʻo nafu ʻaki e fuʻu helepelu. Ko ʻeku, he ʻoku kei tupu hake, ko ʻeku kapekape. Kapekape homau ʻapi. Mau ke ʻilo mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fehiʻa pē ʻoku loungutu au ke u toe fakaʻiloʻilo ki ha foʻi lea kapekape. ʻOku ʻikai ke fanongo mai tangataʻeiki ia kiate au. Pea mahalo pē ʻikai ke fanongo mai kiate au. ʻI he lea ko eni ʻoku ou fai. Ka ʻoku ou fakamālō ki ai. Ka naʻe taʻeʻoua e fuʻu helepelu heʻene hanga nafu ʻaki au. He ʻilo pē te u liliu fakakū e faʻahinga ʻulungaanga kovi ko ē ʻoku feinga mai ki ai ʻa Paula ke tuku hanga, tukuange ʻeku mamafa. Ka ʻoku ou tui pehē pē mo e ʻafio mai e ʻOtua kiate au. Sai ia, ka mai faifekau pea mo e fai lēsoni pea mo e kāinga fanongo. Kapau ʻe ʻikai ke u hanga tauteaʻi koe, ʻoku ʻikai ke u ʻofa au ʻiate koe. He moʻui ʻa hoʻo tui. ʻAho ni, lau ko e veesi 11. Kapau ʻe taaʻi koe pea ke, ʻo kei siʻi pea ke, ko hai kuo ʻosi taaʻi heni pea kata ia. ʻIkai. Ko e tautea kotoa pē ʻoku fakamamahi. Ka ʻe hili ange ʻamui, te ke sio ki ai. ʻOku utu ʻa e māʻoniʻoni, pea mo e tui ʻoku moʻui. Ka ʻoku fakafetaʻi ki he ʻOtua ē. Hangē ko e lau e kau pālangi. Come what may. Hā pē ʻOtua ho finangalo mo e hā meʻa te ke hanga ʻo taki atu ai hangē ko e lave ko ia ʻa Tēvita he vahe 23 ʻo Saame. ʻE hanga taki au he hala ʻo e māʻoniʻoni. Ko e hala eni ʻo e māʻoniʻoni. Ko e hala ia ʻo e māʻoniʻoni. ʻIkai ke u ʻilo pe vetevete fēfē tautea pea mo e māʻoniʻoni pea mo e tui naʻe lave mai ki ai e faifekau. Ka ko e hala eni ʻo e māʻoniʻoni, hanga he ʻOtua taki ʻa kitautolu he ngaahi faingataʻa. Mālō ʻaupito e fai lēsoni. Fakamālō ki he ʻEiki, ʻi he fakafoʻituitui pē meiate au, hono fakakoloa au ʻaki ʻa e vahevahe loloto, mahino, pea fakamāfana ʻaupito ongo tangata. Pea ʻoku ou tui taʻe veiveiua ʻe pehē pē mo kinautolu ʻe fanongo mai ki he vahevahe ʻoku mou fai. Kimuʻa pē ke tau fakaʻosi, tukuange pē ki he tangataʻeiki faifekau, ke ne hanga fai mai ha fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni. Pea ka hili ia, kole ange pē ki he faiako, ke ne hanga fai mai haʻatau lotu tuku. Mālō e Toketā. Fakamālō ai pē ki he faiako ʻi he vahevahe fakamāfana tau ako kotoa pē mei ai ʻi he houa ko eni. Tau fou kotoa pē ʻi he ngaahi akonaki ko eni, ʻoku ui ko e akonaki ka ko e taaʻi pē, ui pē ia ko e taaʻi heʻetau tupu hake, ka ʻoku tau toki sio ki he loloto ʻo e ʻuhinga naʻe fai ai e ngaahi akonaki ko ia, ko e ʻofa. Neongo naʻa tau hanga interpret hala ʻi he taimi ko ē kei tupu hake. Kae kehe te u haʻu pē muʻa ke fakamāʻopoʻopo e lēsoni, ko e ʻuhinga ko ʻetau taimi. Ko e lēsoni ʻoku ou loto ke u hanga ʻo ʻomai ʻa e kiʻi fakamāʻopoʻopo ko eni mei he natula pe ko e pēteni tohi ko ia ʻoku meimei ke maʻu ʻaki e kau palōfita tokolahi, not all the prophets. Meimei ko e tokolahi e kau palōfita, kau ai ʻa Hapakuki, mo e kau palōfita tokolahi pē. Ko ʻenau ngaahi fekau ʻoku konga lalahi ʻe tolu. Ko e konga ʻuluaki, ʻoku pehē hono fakalea Suta, kuo ke maumauʻi e kovinānite, ko ia ai ʻoku fiemaʻu ke ke fakatomala. You have broken the covenant, therefore you need to repent. Ko e konga ʻuluaki ia ʻenau ngaahi fekau. Ko e konga ua ko ʻenau fekau pehē Suta, ʻOku ʻikai ke ke fakatomala, ka kuo pau ke ʻi ai e fakamaau ia ʻe haʻu kiate koe. Fakatokangaʻi ko e konga ʻuluaki, ko e ui eni ki Suta, Suta, kuo ke maumauʻi hoʻo kovinānite pea mo e ʻOtua, fiemaʻu ke ke fakatomala. Ko e konga ko hono ua, ʻomai e fehuʻi, Suta, ʻikai ke ke fakatomala koe, kuo pau ke hoko mai e fakamaau. Ko e konga ko hono tolu, ko e konga ia ʻoku mālie ai. Ko e konga ʻoku ou loto ke ʻomi ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻetau lēsoni ʻi hono fakafehoanaki ki he kaveinga, indestructible hope. Pe ko e ʻamanaki ʻoku ʻikai ke toe lava ia ʻo hā, ʻikai ko ha mapu ha faʻahinga fakalea ki ai. Kau haʻu mai ki he konga hono tolu, ko e konga hono tolu ko ʻenau ngaahi fekau, pe ko ʻenau ngaahi pōpoaki ʻoku pehē, yet, ʻio, neongo ia, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki ʻoku ope atu ʻi he fakamaau ko ia ki ha toe fakafoʻou ʻi he kahaʻu. Lolotonga hoʻo, siʻi fakatokangaʻi e ongo fakatokanga ʻuluaki, Suta, kuo ke maumauʻi hoʻo kovinānite mo e ʻOtua, fiemaʻu ke ke fakatomala. Fekau konga hono ua ʻenau pōpoaki, Suta, ʻoku ʻikai ke ke fakatomala koe, kuo pau ke ke fehangahangai pea mo e akonaki ko eni ko ē naʻa tau talanoa ki ai, discipline. Ko hono tolu, yet there is hope. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki for restoration in the future. And as long ʻoku tau maʻu e ʻOtua, kuo pau pē ke ʻi ai maʻu pē e konga hono tolu ia. Kuo pau maʻu pē ke ʻi ai e ʻamanaki ia for restoration. Kuo pau maʻu pē ke ʻi ai e ʻamanaki ia ki ha toe fakafoʻou e moʻui. Pea te u lau fakaʻosi mai pē ki ai. ʻA ia ko e meimei ko e kotoa, te ke ʻilo ko e konga lahi e kau palōfita ko ʻenau fekau ʻo konga tolu, ko e konga ko eni. Tuku kehe kau palōfita ia ko ē, ne nau toki tohi nautolu he taimi kuo ʻosi ngāue pōpula ai ko ē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli mo Siuta. ʻIkai ke nau toe laveʻi nautolu ia e konga ʻuluaki mo e konga ua, nofo pē nau fakamamafa ʻi he yet there is hope. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki. Pea ʻoku aʻu mai pē ki he ʻaho ni ʻetau falala ki he ʻamanaki ko ia. Loma vahe 8 veesi 26 ki he 28. Pea ko e Laumālie foki. Ko e taha eni e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau fakafalala ai. Pea ko e Laumālie foki, ʻoku ne tokoniʻi ʻetau ngaahi vaivai. He ʻoku ʻikai ke te tau ʻilo ʻa ia ʻoku totonu ke tau lotua. Ka ʻoku hūfekina ʻa kitautolu ia ʻe he Laumālie pē ko ia ʻi he ngaahi toʻe ʻoku taʻefaʻafakalea ʻaki. Ka ko ia ʻoku ne ʻiloʻi ʻa e loto, ʻoku ne ʻiloʻi mo e finangalo ʻo e Laumālie, he ʻoku ne hūfekina ʻa e kakai māʻoniʻoni ʻo taau pea mo e ʻOtua. Veesi 28, ko e kiʻi veesi eni, tonu ke fakamanatu kiate kitautolu hono kotoa ko e lēsoni. Pea ʻoku tau ʻilo ʻoku fengāueʻaki fakataha ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ke lelei ai ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻOtua. ʻĒmeni. Kapau ʻoku ta lau ʻoku ta ʻofa ki he ʻOtua, pea ta accept whatever happens, he ʻoku nau fengāueʻaki kotoa pē ke lelei ai ʻa kitautolu ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua. ʻOku fakaʻamu pē ʻe Toketā, kae ʻumaʻā ʻa e faiako, pea mo e laumālie kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he ako lēsoni he houa ko eni, ʻe ʻi ai ha faʻahinga maama makehe ʻe ʻiate koe, pe ʻiate au, ʻi he taimi ko ia ʻoku ta tofuhia ai e mamahi, ʻi he taimi ʻoku ta faingataʻaʻia ai, ʻi he taimi ʻoku ta melemo ai e palopalema, mo e ngaahi pole kehekehe he fonongaʻanga ko eni, ʻoku ʻikai ko ia pē. ʻOku ʻi ai ʻa e lelei ʻoku tatali pē mei he faʻahi ʻe taha. And as long as we have God with us, ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻamanaki. ʻAmanaki ʻoku ʻikai ke toe mole. ʻAmanaki ʻoku ʻikai ke toe pulia. ʻAmanaki ʻoku ʻikai ke ta fiu hono kumi. ʻAmanaki ʻoku ʻi ai maʻu pē. Ko hono ʻuhinga fakamanatu ʻa Paula. He fengāueʻaki e meʻa kotoa pē ke lelei ai ʻa kitautolu ʻoku ʻofa ki he ʻEiki. Fakaʻamu pē hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina ʻa e ako folofola he houa ko eni. Mālō ʻe Felesa. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Laumālie, naʻa mau kole ki he ʻAfiona ke ke kau mo kimautolu pea kuo mau fai ʻa e ngāue ko eni pea fakaaʻu atu ia ki ha moʻui mo ha loto fale ʻoku finangalo e ʻAfiona ke fakaaʻu atu ki ai. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi tuʻu maʻu pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ia mo kimautolu kae ʻumaʻā siʻi kāinga fanongo ʻoku meʻa mai, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai, hoʻomou meʻa.